Se hmasa bik ah hi bantuk in caan ṭha an kan petu kan Pathian min kan thangṭhat i tuzaan caan zongah tu bantuk tein Pathian bia discussion Pathian bia i ruah dingah siapa nih caan ṭha na caan sunglawi taktak nang kan pek caah hin mipi aiawh in kan i lawm tiah van chim hika hmun hin ka van duh. Cun atu zaan kan biaruahnak hi kan hnulei zarh tan i kan rak ruahmi kong kan bia a dih lei sang ah khamhnak kong na van chimmi kong te he khan pehtlai in khan tuzaan kan biaruahnak te he interesting ngaingai a si tiah khan ka van ruah. Khamhnak kong te tuzaan kan van khamhnak kong ah van focus deuh kan van duhmi cu naitan i kan bia chung te ah khan kan van chim ṭhan a si ahcun khamhnak kong he pehtlai in Laimi pahnih pastor hna pahnih ramthumnak a sokmi kong he pehtlai in na van chimmi te kha mah te kha zeitindah Bible a sining tak a van si timi te kha mah te kha hngalhfian theihfian awkah ṭha ngai tiah khan ka ruah i mah kong te kha tuzaan cu kan van focus lai. I cu khawh cun mipi lei sin zongah khan van nawl ta kan van duhmi hna cu tuzaan hi ramthumnak kan caah cun zarhpini Sunday night a si i Sunday chun kan i pum hna i Sunday night weekend Sunday night ah Pathian bia hi ruah tuah hna usih law ngeih khawh zong kha van i zuam cio hna usih law lungsau in cun tuzaan cu khamhnak kong te kha tlawmpal te kan van chim lai i cu khawh cun mipi lei in biahalnak an tuahmi tete kha mipi lei biahalnak nan tuahmi tete kha biahalnak le lehnak tete kha kan van tuah lai. I kanmah biahaltu lei lawng in keimah host dirhmun lei lawng in bia van hal kha mipi lei ca zongah nan lung khan a si sual lai lo. Cucaah cun mipi lei nih nan duhmi nan thinlung ummi tete biahal nan duhmi tete kha bantuk tete kha hal khawh hmailei zongah i zuam peng hna usih law biaknak kong kan chim zongah siseh ramkhel kong kan chim zongah siseh kha bantuk tete mipi lei i biahalnak tete nan tuahmi kha biahalnak tete zong kha keimah lei in khan van tuah piak khawh kan van zuam pah lengmang ko hna lai ka van tenh khawh kai van zuam lengmang ko lai ti kha van theihter zong kan van duh fawn hna. I kan biahalnak hi tuzaan kan focus dingmi hi khamhnak kong he pehtlai in keimah nih question pathum hrawng te ka van tuah lai i sihmanhsehlaw cu hlan te ah cun mipi lei in biahalnak an rak tuahmi te kha a um i pali panga hrawng a um. Mah cucu a si i pahnih hrawng kan van hal chung lai i cu khawh cun keimah hal duhmi ah ka van lut lai i a donghnak lei ah khan mipi biahalmi ah khan kan van kal ṭhan te lai. I se nai hrawnghrang he nai rak manh lo ngai khat talei khat talei zong ah Pathian bia chimphuannak caan na rak pek i a ṭha tuk hringhran kan mipi caah na caan na peknak nai zuamnak na duhsaknak cungah khan keimah zong nih kan lawmhpi kan lawmh timi kha van chim ka duh. Pathian tu nih ngandamnak in pe hram ko seh. Cuti si ahcun kan biahalnak chungah hin tuzaan Pathian bia kan ruahnak ah kan van lut colh ko lai i a pakhatnak te in van hal kan duhmi cu mipi lei in pakhatnak van hal kan duhmi cu Albert Lian nih a halmi Mizo Bible ca nih Mizo Bible cakuat ahcun Jacob cakuat ti ai ṭialmi kha kannih Lai Bible ca cun James cakuat ti in ai ṭial i mah hihi zeidah a sining a si timi kha a biahalnak a si. Mah cucu keimah zong ka theih bal lomi a si i siapa nih na theih ṭheo lai. Cute cu zeidah ai dannak a si hnga? Na van theihnak te um hnga maw tiah. Oh. Jesuh film an cannak khi kan zoh tikah hin Jesuh hnuzultu 12 hna an min an rak chimnak kong ah khin mah hi Jeim tiah kan rak timi hi a sining taktak ahcun anmah Hebrew holh ah Jakob a ti si. Jakob Jakob ti si ko. Le zei ruangah dah James timi aa rak cang timi hi Mirang pawl nih hin Jacob timi nak cha cun James timi khan a aw cawi an rak thlen si. Bianabia ah Bible timi zong hi Mirang nih Greek holh i Biblia kha a awcawi an thlenmi si. Inn cungah kan cihmi caan phio kan timi hi Kawl holh i tanphiu timi kha a awcawi kan thlen. Tan zawn ah caan kan ti i phiu kha phio kan rak ti. Le a awcawi kan thlenmi si. Le cu bantuk Mirang nih hin anmah Hebrew le Jakob an timi kha James timi in a awcawi an rak thlen si. Khakha Lai holh ahcun atu hi kan kal i Mirang nih an rak thlen ning khan kan kalmi si. Annih Mizo nih hin Jem an ti lo i Jacob an ti i khakha anmah Hebrew a origin a si. Jacob timi kha. Khakha fel tein kan theih a herh ngaingai mi si. Si si mah cucu uh, van theih awk ah a ṭha ngaimi Bible history background te a si tinak a si cu. Si mah cucu kei zong a voi khatnak ka theihnak a si. Mizo Bible ca he ka rel bal ve lo i mah te cu a voi khatnak ka van theihnak te bak si i uh, si kan i lawm. Mah khakha Albert uh, Lian nang kan van hal piak mi cungah khan kan i lawm timi kha van chim ka duh. Uh, cu khawh cun uh, biahalnak chung te ah khan pakhat uh, mipi lei mipi lei kap biahalnak chung te ah khan pakhat van lut ta ning law hika hin uh, cu hlan i bia kan i ruahmi Pathian bia he kan i ruahmi kong he pehtlai in Adam sual kong he pehtlai in khan biahalnak hika hin uh, chan chum hei nih a rak halmi kha first Adam khan sualnak automatic in kan i hrawm ahcun Khrih Khrih ah automatic in khamhnak zong hi kan i hrawm ve lai lo maw? Automatic in a kal kho ve lai lo maw timi kha a biahalnak a si. Mah te cu van kan let kho ding in kan van sawm. A ṭha ngaingai. Mah khan a biahalmi kha a ṭha ngaingai si. Adam hmasa sualnak cu automatic in kan i hrawm ko. Kan i hngalh hlan bak in kan i hrawm. Zeicahtiah Baibal nih a chim bantukin ngai hmanh aa rawk ciami in kaa sem i ka nu nih sual in a ka pawi timi kha kan hmuh i khakha Salm cauk ah David chimmi si. Jesuh nih a rak chimmi zongah khan nannih cu nan pa khuachia fa nan si i nan pa duhnak kha nan tuah. Cucaah cun Jesuh zong nih hin Adam hmasa sualnak kan i hrawmnak kong kha John dal riat cang 44 ah khan fel tein a rak chim. Khakha kan duh le duh lonak nih a ngei lo i kanmah hmanh nih kan i hngalh hlan ah Adam sualnak cu kan i hrawm. A hrawm in kan i hrawmmi si. Asinain Adam pahnihnak Jesuh Khrih a dinnak tu cu automatic in kan i hrawm ti lo. Zeiruangah? Pekmi a si. Adam pahnihnak Jesuh Khrih dinnak, a zaangfahnak le a dawtnak kan timi kha a pek i pekmi kan si caah a duhmi paoh nih an i lak i an ngeih. Pekmi si. Adam hmasa sualnak cu pekmi a si lo. A hrawm in kan i hrawm. Kan si, kan i hngalh hlan piin kan nu paw chung kan um lio in kan i hrawmmi si. Cucu sualnak Adam kha misual a si caah a fapa kha misual in a hrin i a fapa nih misual chin in a hrin i khati kan sual in hrinmi lengmang kan si. Cucu automatic in Adam hmasa sualnak kan i hrawmmi si. Adam pahnihnak Jesuh Khrih a dinnak le a vel a zaangfahnak kan comi tu cu khati khan a si ti lo i mi vialte caah a sinain a pek i pekmi kan si. Bible nih man loin pek free gift a si. Cu pekmi paohpaoh cu a duhmi nih co khawh a si. A duhmi nih zumhnak in an i lak i an co kha a si. Cu ruangah cun an i lo hrimhrim lo timi kha fel tein kan hngalh. Cucu Bible chim ning zong a si. Siseh, kan i lawm. Bia an kan hal piaktu cung zongah kan i lawm timi kha van chim ka van duh. Cuti si ahcun tuzaan ah kan biaruahnak chungah hin focus in khamhnak kong te he khan biahal ka van duhmi um i mah cucu van hal kan van zuam lai i Bible cacang tun hin van chim thluahmah kai van zuam lai i mah khakha nangmah lei tu in voi voi khat lo ah leh khawh tu kha van ka zuam te law a pakhatnak question. Cun kan siapa nih na chim tawnmi cu khamhnak cu a tlau kho lo timi kha a si ruang ah khan kan theih fiang ko cang i cucaah cun khamhnak a tlau kho a timi hna nih an chimmi chungin mah te kha tlawmpal te hika hin ka van lak bang i mah cucu tuzaan ah halnak van neih khawh kai van zuam lai i khamhnak tlau le tlau lo timi hi kanmah Laimi lawng nih Khrihfa lawng nih buaipi mi si loin vawlei cung zumtu hna nih rak buaipi cio ngaingai mi a si. I mah kong he pehtlai in atu pakhatnak van hal kan duhmi cu Johan hika han ka van ṭialmi hi Rom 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 a ngan pariat 33 nak ah Pathian thimmi hna cu aho nih dah sual a puh khawh hna lai? Amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu timi a si. I hika zawn te hin a tang deuh te ah hin kan zoh a si ahcun hika zawn ah Bible ca chungah kan hmuh ṭhanmi cu if God is for us, who is against us timi si. Pathian nih an kan umpi sin ho nih dah an kan tei khawh lai, ho nih dah an kan doh khawh lai ti kha a si i mah kha kha zong kha conditional a si, unconditional a si lo timi te kha mah kha kha an van langhter duhmi kha si. A tawinak kan van chim ahcun cun a pahnihnak ah hin Corinthian First Corinthian 12nak a hme pahnihnak ah thawngṭha cu kan chimh hna ning khan fek tein nan i tlaih ko lo maw? Nan i tlaih lo ahcun nan lungthlennak cu pakpalawng a si ko hnga ti kha a si. Paul nih a chimmi fek tein nan i tlaih lo a si ahcun nan lungthlennak cu pakpalawng a si ko hnga timi te kha a van chimmi a si. I cu khawh cun hika zawn ah hin pahnihnak ah van hal ṭhan kan duhmi cu the word of Paul. The word of Paul, Paul cakuat chungah First Corinthian a ngan panga a ngan kua a hme 27 chungah zuamnak hmun ah rak i zuam u tiah midang kha sawm lengmang ṭung in a sawmtu keimah kha hlawtmi si sual lai ingtu phang in ka pum cu kai hrem i fek tein ka uk a ti. Cun Second Timothy a ngan pali a hme pasarih chungah cun tlik zuamnak ah khan ka tha a dih um in ka chuah cang, a dongh tiang khitkhet in ka tli cang, zumhnak kha fek tein kai tlaih zungzal a ti. Hi pawl hi khamhnak tlau le tlau lo kongah khamh a tlau kho timi lei nih an pom ning dan mah te kha an langhtermi si Paul nih ṭialmi chungah. Ka zawn ah hin Hebrew a ngan pathum a hme 14 chungah zeitintiah a hram thok tein ralṭha ngai in kan rak zumhmi kha fek tein a dongh tiang kan i tlaih ahcun kan dihlak in Khrih hawi kan si dih zungzal lai a ti. A dongh tiang kan i tlaih ahcun timi te kha maw a dongh tiang tlaih lo ahcun khamhnak hi a tlau kho timi te kha mah khakha a point an chim duhnak a si. John a ngan paruk a hme 37 chungah cun ka pa i a ka pekmi paohpaoh cu ka sinah an ra lai i ka sin i a rami paohpaoh cu ahohmanh ka dawn hna lai lo timi kha a si. Hihi zong hi ka sin i a rami paohpaoh an rat duh lo ah khan cun mah kha willing timi te kha mah duh thim kha a si zia. Pathian lei nih cun welcome kan si peng ko na tein kanmah lei nih kan hlawt ahcun a tlau kho ko timi tu kha an van langhter duhmi kha a si. I cu khawh cun hika zawn ah hin. Luke a ngan pariat 13 chungah Lunglak ah thlaici a tuhmi kong kha a van chim duhmi si. Lunglak ah thlaici a tuhmi lunglawm ngai in an cohlang i sihmanhsehlaw an chung i thuk a pil lomi kha sihmanhsehlaw an chung i thuk a pil lomi kha an si. Caan tlawmte chung lawng kha an zumh i tukforhnak a rat tikah an tlu ṭhan. Kha bantuk pawl kha thawngṭha bia an ngaih tikah chikkhat te cu an zumh i Jesuh Khrih cu a ka khamhtu a si ti zongah an zumh ko. Sinatein lunglak ah tlami an si caah khan an tlu ṭhan. Cucaah cun khamhnak a hmu cangmi zong he an tlu kho ko timi te kha khaka zawn kha an van char duhmi kha a si. Cu khawh cun First Corinthian a ngan pahra a hme 12 chungah hin ka dir kho ko tiah aa ruatmi cu a tluk sual nak hnga lo i ralring seh a ti. A tluk sual nak hnga lo a tlu kho timi kha kam khat lei ah bia a ummi si. Cucaah cun a tluk nak hnga lo i ralring seh timi kha hika hin a tawinak in ka van langhter duhmi a si. Cu khawh cun hika zawn ah hin John a ngan pathum a hme 36 chungah Fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Fapa nawl a ngai lomi paoh cu nunnak an ngei bal lai lo i Pathian thinhunnak cu an cungah a um zungzal ko lai. Fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Fapa nawl a ngai lomi paoh cu nunnak an ngei bal lai lo timi te kha. Cu khawh cun John a ngan pahra a hme 27 in 29 tiang. Ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih. Hika zawn hi cu khamhnak a tlau kho lo a timi lei kap deuh dirhmun kha a van si cang. Ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih, annih kha ka, ka hngalh hna timi kha a si. I sihmanhsehlaw hika zawn ah hin kan van fianter duhmi cu sorry. Si ka hngalh hna timi kha si khaka zawn te kha anmah kha a ka petu ka pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh i ka pa cu ka pa zohkhenhnak chungin ahohmanh nih an ka chut kho an ka chut kho hna lai lo timi te kha van si. Cu khawh cun a donghnak ah hika zawn ah hin mah hihi a van hme deuh i sorry. A ka thlahtu nih tuah seh ti a ka duhmi cu hihi a si. A ka pekmi vialte kha pakhat hmanh thlau loin ni hmanung bik ni ah nunnak i an dihlak in thawhter dih kha a si. A pahnihnak Efesa a ngan pakhat a hme hleilinak chungah Pathian nih a mi hna bia an kan kamhmi kha kan hmuh hrimhrim lai tinak amah khan cu thlarau hi a si i Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti kha hngalhtertu zong a si. A sunparnak cu thangṭhat si ko seh. Cun hika zawn ah hin a van ti duhmi cu hika zawn te hin it is God will all be saved a ti i hika hin these verses represent God will of desire not a will of decree a ti. Hihi cu Pathian i a duhnak lawng kha a si i decree a si lo, decree tamhmat mi a si lo. A duhnak, a desire lawng kha a si timi te kha anmah lei kap nih khan cun Pathian nih khan ka mi hna nih hin ka zum hna seh, ka bochan hna seh ti bantuk in khan amah lei kap i a duhnak lawng kha a si timi te kha an langhtermi a si i hihi hi hi kong he pehtlai in hi Bible cacang tete hi van hrilhfiah deuh biahalnak van tuah deuh khan cun a sau deuh sual lai caah khan nangmah lei kap nih khan na theihfian ko lai caah khan a Bible cacang tu khan ka van rel mi kha na theihfiang ko lai ti zumhnak ka nei. Cucaah cun hi Bible cacang pawl kan halmi he pehtlai in nangmah nih a ṭha bik tiin van kan leh khawh ding ah khan kan van sawm. A si. Na biahalmi hi ṭha tein ka rak zoh i pakhatnak in na halmi Rom dal riat caang 31 in khi 34 tiang hna hi cu khamhnak tlau kong he pehtlaihnak pakhat hmanh a nei lo i a tlau lo ning tu chimnak tu kha a lo ngaingai i Asinain Baibal timi kha Lai Baibal thiang le atu i ka lehmi Baibal cathiang kha tlawmpal te a biafang aa thlen nawnnak sung kha a um ve. Cucu ruah thiam a hau i keimah nih ka lehmi a ka rel lai i hi kong ah hin zeidah kan chim lai? Pathian kha kan lei ah a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? A fapa man zuah loin kan dihlak caah kan petu nih amah he thil vialte zong man loin a kan pe hnga lo maw? Pathian nih a thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh lai? Thiam a cotertu kha Pathian a si i aho nih dah thiam lo an coter lai? Mah kha hna kha Lai Baibal Thiang nih cun Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo ti a ti hna cu. Nan sual lo timi kha thiamcoternak justification kha kan Lai Baibal Thiang nih hin a sullam in a leh. Thong ah thlak i taza an cuaimi kha a biaceih ni ah a sual lo an ti sia an chuah bak. Cu thiam an coter justify kha si. Le Pathian nih a fapa hmangin zumtu hi bia a kan ceih ahcun thiam a kan coter bak. Nawlbia hmangin a kan ceih ahcun thiam lo a kan co dih. Zeicah? Nawlbia tling tein a zul khomi vawleicung ah pakhat hmanh an um lo. Pathian nih nawlbia hmangin bia a kan ceih ahcun thiam lo a kan coter dih. Asinain a Fapa Jesuh Khrih vailamtahnak hmangin zaangfahnak in bia a kan ceih tikah cun zumtu kha thiam a coter ai ti si. Cu Pathian nih thiam a coter cangmi cu aho nih dah thiam lo a coter lai? Thiam lo a kan cotertu hi vawlei cungah pakhat hmanh um ti lo. Zeicah? Pathian nak a bawi deuhmi zeihmanh um ṭung lo. Pathian nak in nawl a ngei deuhmi an um lo. Tiah hika zawn ah Paul nih a chim i amah a Paul hi Judah biaceihtu Sanhedrin minung 70 lakah Paul hi ai tel lai tiah Bible scholar cheukhat in zum. Judah biaceihtu Sanhedrin minung 70 nih thiam an coter cangmi justify an tuahmi hi ahohmanh nih sual an puh kho ti lo. Cucu Paul nih fiang tein a hngalh. Cun Paul kha Judah mi si lio ah Rom mi sinak a nei i Rom upadi, Rom phunglam kha fel tein a theih. Filipi thong an tlak zongah khan rak chuak u tiah an cah i Paul nih ka chuak nemmam lai lo. Ra hna seh law Rom bawi pawl kha escort rak ka tuah hna seh. Anmah tu thong ka thlak lai ti bak si ko. Le Rom biaceih ning kha fel tein a hngalh ṭhan. Cu ruangah cun Rom cozah nih justify a tuah cangmi thiam a co cangmi aho nih a thiam lo a coter lai. Cu lungput bak cun Paul nih hin Pathian lei le van a bawi bik nih zumtu thiam a coter cangmi hi aho nih thiam lo an coter lai. Cu ruangah cun khamhnak a tlau kho rua tiah Bible cacang nan lakmi hi a sining taktak a tlau lonak tu si. Fel tein a Bible background le a umtuning le thil sining zoh ah a tlau lonak tu a lo ngai ngai. Le Kuathet Korin bal he ni cang hnih nan lakmi tu kha tlu timi hi Laimi nih hin tlu timi sullam hi kan hngal bak lo ve. Mi tampi nih an ka hal a let talam in ka halmi cu a hrin ṭhanmi cu sual ah a tlu kho ti lo ti an timi hi a hmaan maw ti an ka hal. Na biahalmi hi a let talam in ka hal ti na hngal maw tiah ka ti tawn hna. Zeicah? A tlu kho bak lomi cu a hrin ṭhan lomi an si. Hrin ṭhan lomi cu an tlu kho hrimhrim lo. Zeicah? Hrin ṭhan lomi timi cu a ngaingai tiah cun a tho lomi, a dir lomi khan si. A tlu cia pen si cu. A tlu ciami zei tluk ṭhan khawh lai? Ahodah a tlu kho? A tlu khomi cu a hrin ṭhanmi lawnglawng a tlu kho. Cucaah cun Korin cakuat in rak halmi kha ka dir ko tiah ai ruatmi si ralring si lo a tlu sual lai. Tluk khi um khawh si. Cucaah Bible nih a tlu kho. Zumtu hi hrin ṭhanmi khamhmi a tlu kho. A tlu timi hi a rawk dih a khamhnak ah a tlau dinak si lo. A Khrihfa nun lam thluan ah khan hmailei nawr ding kha a nawr kho lo a tlu si. Bianabia ah tahchunhnak kan lak a si Jesuh nih atu ah dah hika ah a hmanung bik in nan rak lakmi Bible hna kha Johan dal hra Jesuh nih ka tuu nih ka awn theih i anmah zong ka hngalh hna. Kan ka zul i an sinah zungzal nunnak ka pek i zeitik hmanh an tlau lai lo tiah a rak chimmi kha tu timi hi nawncek ah a tlu kho. Tu cu ai ralrin lo ahcun vokpi nih aa bolhnak nawncek a tlu kho. Asinain tu ka nawncek i a tluk tikah vok ah ai cang maw? Cang la e. A tluk hlan zongah tu, a tluk hnu zongah tu. Cuticun a si le cu a tlumi tu cu zeitin dah um? A tho ko lai. Cucaah Bible nih ka miding cu voi sarih tiang tlu hmanh selaw a tho lai. Nawncek ah a tlumi tu cu a tho ko. Cu bantuk si. Tluk timi hna hi tlau a si lo. Khamhmi kha khamh lomi ah ai cang tinak si lo. Tu kha meheh ah ai cang tinak si lo. I a Khrihfa nun lamthluan tu ah khan hmainawr kho loin sualnak ruangah tukforhnak ruangah hmainawr kho loin sual ah a tlu kho. Kha a tluk tikhan khamh lomi Pathian fa ai cang tinak a si hrim hrim lo. Cucaah cun nan rak halmi, nan rak fonhmi Korin dal 12 cang nih aa ral lo a tlu sual lai timi kha tluk khawh si e. Tluk hi rawk a si lo. Fel tein kan theih a herh ngaingai i. Kuatkhatnak Korin dal kua cang 20 le cang sarih nan rak halmi kha midang ka cawnpiak hnu ah keimah hmanh hi hlawt ka si sual lai. Lai Bible thiang ah khan hlawt biafang a hmang kho men. Hi Bible hi fel te kan theih dingmi cu tlik zuamnak i tlik ai zuammi hna kong he aa pehtlaimi si. Tlik zuamnak ah tlik aa zuammi hna cu an dihlak an i zuam nain a man a hmutu, laksawng a hmutu pakhat an si. Pakhatnak an hmu. Khaka zawn ah khan Mirang Bible tam deuh nih disqualify a hman. Disqualify kha zeidah a si? An i tinhmi laksawng a hmu lo tinak si. Hi khamhnak kong si lo, ṭuan man a si. Khamhnak cu gift a si, free gift a si. Cucu zumhnak in kan co. Kan co hnu ah a kan khamhtu Jesuh caah rian kan ṭuan. Cu a rian kan ṭuanmi man cu a um bak lai tiah Biathlam a donghnak bik dal 20 le dal 2 cang 12 ah ngai hmanh ka ra zau lai. Mi kip an rian ṭuannak bangin pek awkah ṭuan man ka kut ah um kha. Khaka kha kha gift a si lo, reward a si. Kan ṭuan man kan hmuh dingmi kha si. Cucaah Paul nih midang ka cawnpiak hnu hmanh ah ṭuan man hmu loin disqualify ka si sual lai ti rak si. Ka khamhnak ka sung sual lai timi kha pakhat hmanh a sawh lo. Zeicahtiah cun hika ah hin the Comparative Study Bible timi ka neihmi ah hin Bible ca version pali kha uk khat ah a chiah i cuka ah atu i na rak nan rak halmi kuatkhat Korin dal kua caang 20 le caang sarihnak hi New International Version nih zeitindah a ṭial tiah cun ka van rel hna lai. No, I beat my body and make it my slave so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize. Price tuan man hmu lo hna hin ka um sual lai kha a Bible umtuning ah a si ti kha. Cun caang dang an rak lakmi hna tampi ka zoh tikah hin Hebru cakuat hna dal thum caang 12 ah kan zumhnak hi a dong tiang kan i tlaih si ahcun timi kha a ngaingai ti ahcun Hebru cakuat timi hi cuaithlainak cakuat a si. A hram thawk bak in a dongh tiang cuai a thlai. Zeidah a thlaimi? Judaism and Christianity kha cuai a thlai. Cucaah keimah zong nih hin specialize ka tuahmi si Hebrew si. I a hram thawk in a dongh tiang hi ka rak rel ve i cuaithlainak biafang deuh timi biafang ah hi ka hin Hebrew cakuat hi cuaithlai a thlainak a chan cu Hebrew Khrihfa hna hi zumhnak ah an ṭhang kho lo. Dal nga caang donghnak ah kan hmuh. A caan ruah ahcun cawnpiaktu lawng si ding nan si nain a hramthawknak ABC cawnpiak nan herh maw? A sullam i kan chim ahcun mi nih tanghra kum hra ca cawn ahcun tanghra awng lai i saya ai cang lai. Siangngakchia kha saya ai cang kho. Asinain Hebrew Christian cu kum hra sianginn an kai hnu ah tangcheu ABC cawnpiak an hau. Cucu Hebrew cakuat ṭialtu Paul a si kho men i Hebrew cakuat ṭialtu nih hin a hngalh caah aw Hebrew miphun hi Khrihfa an si hlan ah anmah Hebrew biaknak nih khan a tlaih hna i Khrihfa an si hnu a hmai nor kho lo. Zeiruangah Judaism nih a ṭemṭawn hna ti a hngalh caah Judaism le Christianity kha hitin cuai a thlainak a si. Cu ruangah Hebrew Christian pawl hi hmai an nor khawh lo caah fak pin tha a pek. Kha kong zong kha fel tein kan theih a hau. Chim chih law si law. Dal hra zei kong dah kan hmuh ti ahcun dal hra 26 27 ah biatak hngalhnak tling kha kan ngeih hnu ah sualnak kan tuah lengmang a si ahcun biaceihnak ṭih a nungmi lawnglawng kan ton lai. A sullam cu biatak hngalhnak tling kha Hebrew biaknak ah sorry Judaism ah khan a rak um lo. Biakam hlun ahcun Pathian biatak hngalhnak tling an nei rih lo. Asinain Pathian biatak hngalhnak tling cu a fapa lawnglawng, a fapa a kan thlah hnu ah cucu Hebrew dal kha caang khatnak bak ah a chimmi ka si. Hlan ah kan pipu hna sinah Pathian nih profet hna sinah a phunphun in a lamkip in bia a chim. Asinain atu ahcun a fapa ah kan sinah bia chim ai. Cucaah a fapa a kan pek i tling tein a fapa Jesuh nih Pathian kong biatak hngalhnak a kan pek hnu i biatak hngalhnak tling kan neih hnu hmanh i kan cohlan duh lo kan duh paoh kan kal ahcun tinak a si. Cucaah cun a hrin ṭhanmi hna kong chimnak kha a si hrimhrim lo. Hebrew miphun hna biatak hngalhnak tling an nei nain an Hebrew biaknak hlun Judaism ah mi tampi an tang rih. Cheukhat kha Khrih an zumh nain an zumh hnu zongah Judaism le Christianity hi cawn timh an min hmanh ah Judaizer an ti hna. Lamkaltu san ah Khrihfa ral ngan bik cu Judaizer, Christianity font mix a ru zumtu hna hi khaka an si caah thazaang peknak kha a chimh hna i cuticun hi kan zumhnak hi thla ti loin Judaism ah kir ti loin hi Christianity hi a dong tiang kan i tlaih ahcun ti kha a chim duhmi a si i hihi thazaang peknak a si. Tlau le tlau lonak kong he aa pehtlaimi zeihmanh a um lo. Cun John dal thum cang 36 zong hi Lai Bible thiang timi le atu i ka lehmi Bible he hin tlawmpal te ai dannak um ca ka van rel hmanh lai. Fapa zumi paoh nih zungzal nunnak kha a ngei. Fapa a zum lomi paoh nih nunnak kha an hmu lo. Asinain an cungah Pathian thinhunnak kha a hmun. A zumtu le zum lotu an si. Zumtu cu zungzal nunnak a ngei. Zum lotu cu nunnak a ngei lo lawng si loin Pathian thinhunnak an cungah um. Zei ruangah dah zum lotu cungah Pathian a thin a hun khawh? A fapa ngeihchun a pekmi an rak cohlan duh lo, an zum duh lo kha thinhunnak ngaingai si. Zeicah? Pathian nih dawtnak tling, zaangfahnak tling, velngeihnak tling he minung a zaangfai. Fapa ngeihchun a pek i cucu an thei lo zong si lo i an theih ko nain an zumh duh lo ahcun Pathian thinhunnak cu an cungah um. Kha hna kha zum lotu bak an si ṭhan. Cucaah cun atu ah Baibal cacang na rak lak mi tampi an halmi hi ka zoh lengmang tikah khamhnak kong khamhmi an tlau ṭhan. Khamhnak a cotu hna an tlau ṭhan tinak he aa pehtlaimi a um hrimhrim lo. Johan dal ruk cang 39 nan rak lakmi hna cu ka sinah rami paoh cu ahohmanh ka hlaw hna lai lo a ti ko i cucu a duhmi cu Jesuh sinah an kal i a rak hlaw hna lo i fa ah a rak cohlan hna. Johan dal khatnak caang hlei khat i kan rel tikah amah cu a mi le hna sinah a ra nain a mi le nih an cohlang duh lo. Asinain amah a cohlangtu paoh cu an sinah Pathian fa sinak nawl a pek hna. A min a zumtu hna cu cu hna cu thisar hin an si lo. Pumsa duhnak hrin an zong si lo, pa duhnak hrinmi zong si lo, Pathian hrin an si. A duh i a cohlangtu cu Pathian fa sinak nawl kha a pek hna i a duh lotu cu Pathian fa sinak nawl an nei lo i cucaah a tlau ding zong an um lo. Khakha a chim duhmi si. Cun Efesa dal khat caang 14 hi kan Lai Baibal thiang hi ka lak tawnnak mi Baibal caang pakhat a si. Zeicahtiah Laiholh zong a si bak lomi Kawl holh kha hika zawn Oh. Line. Okay. Se van ngah ṭhan. Hello. Ngah ko, ngah ko. Nangnih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phortu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak kha nan cungah a khen. Cu hmelchunhnak cu an kamhmi hna thlarau an pekmi hna hi a si. Khamhnak thawngṭha cu mi nih a hna in a theih hmasat lai. Cu hnu ah a thinlung in a zumh lai. Cu hnu ah Thiang Thlarau nih hmel a chunh lai. Theih, zum, hmelchunh. Kawl Bible ah tazei khat chin, Mirang Bible ah seal ti bak kha hman ko. Le thawngṭha mi nih a theih i a thinlung in a zumh tikah Thiang Thlarau nih hmel a chunh. Naite ah FB ah ka testimony tiah ka ṭial i kei zong hi 1969 kum ah October thla ni 15 zan ah khamnak thawngṭha ka hna nih a theih i ka thinlung nih a zumh tikah Thiang Thlarau nih hmel a ka chunh i cu zan ah cun ka thih tikah vancung ro ka co lai ti hi za ah za in Thiang Thlarau nih a ka hngalhter. Cu khamh hngalh, nun chung khamh hngalh, Laimi nih an cohlan khawh bak lomi kha ka nunnak ah Thiang Thlarau nih a ka hngalhter ko. Laimi nih cun nun chungah khamh hngalh khawh si lo an ti ai. Khakha Laimi theology ai palh. Khamhnak kongah Laimi hi a theology ai palh bak tiah atu hi kum 50 le kum hnih ka chimnak si. Atu tiang lai palh ko. Atu i kan ruah lio mi zong hi a ngaingai ti ahcun mu FB ah ka ṭial kha. Khamhnak a tlau kho ti an timi hi khamhnak a tlau khawh ruangah si loin Khamhnak kongah an zumhnak an i palh ruangah a si tiah ka ṭial kha. Zeidah ai palhmi cu nun chungah khamh hngalh khawh si lo timi ai palh cang. A hram ai palh caah a dongh tiang ai palh cang. Cucaah khamhnak a tlau kho timi zong hi a hram taktak cu khamhnak kong an i palh caah a si ko. Le cucaah ka testimony ti zong kha ka ṭial i FB ah. I atu ah zei ka testimony cu zei atu ka relmi ka si. Khamhnak thawngṭha ka hna nih a theih. Ka thinlung nih a cohlan. Cu hnu a thiang thlarau nih hmel a ka chunh. A ka chinchiah cang. Cu bak cu a tanglei a cang 14 nak ah Lai Bible thiang a ṭhat ve khawh ning cu Pathian nih a mi hna bia a kan kamhmi kha kan hmuh hrimhrim lai. Khamhnak a tlau khawh ahcun hmuh kan hmuh khawh men ti thlen a hau. Kan hmuh hmanh maw ti tal in thlen a hau. Asinain kan hmuh khawh men a si lo. Kan hmuh men lai ti zong a si lo. Zeidah a si? Kan hmuh hrimhrim lai tinak amah khan cu thlarau hi si a ti ai kha. Pathian nih a mi hna bia kan kammi cu vancung a si, vancung ro si. Jesuh nih nan ca umnak hmun ka rem lai. Ka rak kir ṭhan kan lak hna lai ti. Kan ca bia kan kammi cu vancung ro si. Mah cu vancung ro cu kan hmuh hrimhrim lai tinak amah khan cu kha hmuh hrimhrim lai tinak amah khan cu thlarau hi si. Thlarau nih pei amah kan khan cu. Khammi Pathian fa ka sinak hi a tlau ti lo ka ti tikah hin ka thlarau hi keimah nih amah ka khannak si lo. Thlarau amah a khantu cu thiang thlarau mel a ka chunhtu ka si. Cucaah cun Baibal cacang nan rak lakmi hna hi, nan rak halmi hna hi ṭha tein study nan tuah ahcun a tlaunak lei si lo nak le Laimi kan i palhmi cu Laimi cu cu zei atu i nan hmuhnak ding kong he aa pehtlaimi zong a si lo i a sining taktak ahcun Zumhnak in khamhnak a co cangmi hna zumtu kan nun lam thluan i a kal dingmi kha khamhnak kong ah nan kan luhter ṭhan. Hi palhnak ngaingai si. Khamhnak timi cu Pathian nih a fapa vailamtahnak hmangin a sermi si. Minung khuaruahnak ai tel lo, minung bia ai tel, minung cawlcanghnak sanzai ngom a tel lo. Zeicah? Pathian nih a ruah, Pathian nih a chim, Pathian nih a tuah. 2004 ah khan Halkha ah ṭhanghnak a tlung i zan 200 le zan 90 le zan 4 kan i pum. Cuka cun Pathian zaangfahnak thawn kei zong zan 100 le zan 20nak tam phung ka chim. Cuka ah zan 40 chung bak ka rak chimmi Pathian nih a ka chimtermi cu Pathian nih a ruah, Pathian nih a chim, Pathian nih a tuah. Zei khamnak. Minung khuaruahnak samdai ngo hmanh aa tel lo. Pathian bia samdai ngo hmanh aa tel lo. Minung bia samdai ngo hmanh aa tel lo. Minung tuahmi samdai ngo hmanh aa tel lo. Amah Pathian nih a ruah, vawlei ser hlan ah a ruah. Amah nih a chim, amah nih a tuah. Cu a tuahmi khamhnak cu man loin minung sinah a pek. Cu a pekmi cu minung nih a theih, a hna in a theih lai. A hna a theih hnu a thinlung in a zumh. A thinlung a zumh hnu a Thiang Thlarau nih hmel a chuh cang. Cucu zungzal ca a si. Zungzal ca bak a si cang. Cu hmel a chunh hnu ah cu zumtu cu vawlei cungah a kal rih. Van a phan colh lo. Kei zong ka hrin ṭhan le cangka van ka phan lo. Ka hrin ṭhan hnu atu hin vawlei kum 50 le kum hnih ka nung rih. Ka zumtu nun lam thluan ah hin a caan caan ah palhnak ka nei, sualnak ka nei. Khanih khan Pathian fa khamhmi ka sinak kha zeitik hmanh a hnursuang bal lo. Ṭhatnak ka tuahmi nih ka comi khamhnak kha a chap lo. Ṭhatlonak ka tuahmi nih ka comi khamhnak hi sanzai ngawh hmanh a zorter lo. Zeicah? Keimah tuahmi ka hmuhmi si lo. Pathian tuahmi man loin pekmi ka hmuhmi si. Khakha a si caah zeikhom hmanh siseh law nan halmi Baibal ca hna hi ka zoh tikah khamhnak a tlau timi he pehtlaihter awkah a ṭha lomi lawng te an si dih ko ti kha ring ka chim duhmi si ka lawm. Siseh siseh kan i lawm kan i lawm. Se atu nai atu i biahalnak kan van tuahmi tete kha se biahalnak zong kha sau deuh ti zong an van ruah khawh men. Zeilo kha mah pawl kha anmah Mirang pawl debate an tuahnak ah mah kha mah te he ṭha deuh rua tiah ka van lakmi a si i cun debate an tuah tikah khin kha an zumh ning dan kha minute 15 pakul ti hrawnghrang kha a tlaumi lei nih an chim, a tlau lo a timi lei nih an chim ka bantuk khan sin a fawinak kan mah ta khan ka van chim ni si. I a ruang cu comment a tuah tu nih khan biahalnak kha a sau deuh a van timi te kha mah te kha ka van leh duh ta mi si. Cu ti si ahcun tu zan i bia kan i ruahnak hi kan van peh ṭhannak le ka van interest ngaimi chungah ka van lut colh lai i a luan ciami zarh hnih masi kha bia kan ruah lio ah khan kan Laimi pastor hna pahnih UN an soknak kong ah lih bia an chim. UN apply an tuahnak kong ah lih bia an chim i mah khakha lih bia chimmi cu hell ah nan tla lai ka ti hna. Na van timi kong he khan pehtlai khan. Cuti si ahcun Laimi hi refugee kan si i UN ahcun uh, lih ṭawnṭawk in cun case cu kan ṭial cio, tuah cio kha a si i lih ruangah hell tlak ding a si ahcun Laimi hi zeitindah kan dirhmun a si lai? Pakhat, cun na van chim tawn bantuk in khan khamhnak timi cu free gift a si i kanmah tuahnak tuahsualnak le kan sualnak ruangah khan a si lo timi kha na bia chung te ah khan uh, kan van char ding kha a um fawn. Cu tikah hi lih bia te pawl kan chimmi hi kan sual palhnak kan tlamtlin lonak a va si ko i hi ruangah hin zeitindah hell tlak khawhnak ding a lam a si hnga timi te kha van hal kan duh. Cu khawh cun bia a pe ah a van haltu mah kong he khan pehtlai in khan a van haltu comment a van tuahtu kha a um i amah nih a timi cu cuti si ahcun lai a ram thumnak a kalmi nih kan thawhlawm le kan tangka in Laitlang lei kan kuatnak mi hna zong pastor te hna zong nih an ei kha bantuk kha teh zeitiang dah impact a va tuah khawh lai hell an va tla ve lai maw timi kha biahalnak zong kha van tuah chihmi si. Mah cu te cu zeitindah a sining a si timi te kha Bible ning tein nang kan van chimh fian khawh ahcun kan kan i lawm ko hna. Oh, tla tla ngai ngai. I nangmah zong Delhi na um lio ah Delhi ah ka rat kha na theih lai i. Mah kha Delhi ka rat tan ah khan Rawl ei ah an ka auh i an ka chimhmi pakhat cu Siapa Pathian khuakhan hi kum li kum nga saupi ram thumnak kan hngak i tin kan um ko i cu lio ah cheukhat cu an ra i a kum cu chim loin thlali nga an um i an lan ko hme cu zeitindah a thil sining si e tiah khan an ti. Cucu zeitindah an lanh khawh ning a si tiah ka hal hna i a hlei in nu pawl khan si rua. Le UN zung ah khan an kauh hna i cuka cun nungak pawl nih khan Kawl ralkap nih pawṭa an ka suai i cu hnu thil ka phur kho lo i cu hnu an ka sual an ka tlaihhrem chih i tiah khan an chim i an chim pah khan an i ṭah seh i an ṭap thluahmah ko i bialettu zong kha a ṭap ve ai sum kho ti lo a lettu zong a ṭap i a donghnak ah cun UN rianṭuantu zong kha an i sum kho lo an ṭap e tiah an ti. Kha tikah khan minung kan timi cu hlen an rak fawi tuk i le UN rianṭuantu zong nih khan a si taktak rua tiah khan an ruah i cucaah mah hi a si taktak ko te tiah an ruah i ram thumnak ah khan an lanhter hna i timi kong kha an ka chimh tikah khan ka lung a fak ngaingai i kei zong cu. Laimi nih hin lihchim hi a poi lo ah kan ruah rua tiah ka ruah i le Delhi ka tlun bak ah khan cauk ka ṭial i ka cauk ṭialmi hi Falam holh he kan ṭial i Falam holh he Hakha holh he biatlang ka tarmi cu lihchim i ramdang kal hi hell kalpi tlak sual a si tiah cauk kha ka rak ṭial bal. Le ka cauk ṭialmi kha ka lim bakin Malaysia an ka au i ka cauk ṭialmi zong cu kaa phorh i cuka ahcun a rel zong kha an rel ko. Le zeikhom hmanh siseh law ka cauk ṭialmi ah i ka lakmi Baibal ca cu Baibal vialte lak i a donghnak bik kha a si i khaka ah khan ka van rel lai i biathlam tiah kan rak hngalhmi biaphuan dal 20 le dal khatnak caang riat te kha ka van rel lai i asinain miralchia zumlotu fihnungmi lainawngmi hordu cawimi doihthiammi milem a biami hna le lih a chimmi vialte umnak ding cu mei le kaat mei tili thih voihnihnak kha a si a ti. Bible nih a chim. Minung hi hmuh khawhmi a chimtu kha kanmah hi kan si. Kan chimmi tu kha si loin rualuk chimmi ti hi a fawi te i keimah cu hmuh khawhmi si Bible kha ka chim caah rualuk chimmi ti zong cu a fawi te nain ka chimmi si hrimhrim lo. Bible nih fel tein a chimmi cu hell i a kal dingmi lakah khan pakhatnak minungmi, palinak ah lainawngmi, thiammi, pasarihnak ah milem a chimmi vialte an umnak ding cu mei le kat tili thih voi hnihnak si. A donghnak bik ah a hmanmi cu lih a chimmi vialte a ti ko le. Kha Bible chimmi kha a si caah khan rualuk chimmi ti kha a fawi ngai te. I khakha cauk ka ṭialmi zong ka lak i cun lih hi Bible nih zeitluk in dah a case a hmuh a fah ti mi hi study kan rak tuah bal lo. Johan dal riat kan zoh tikah caang 44 nak ah Jesuh chimmi ka van rel lai. A duhmi khan tuah tuah nan biatak ah a um bal lo. Zeicahtiah a chungah biatak kha a um lo. Lih a chim tikah amah kokek a chimmi a si. Anih cu mi lih chim a si i lih pa a si. Lai Baibal thiang ah lih vialte pa a ti. Lih a ratnak hi khuachia Satan in a si. Ka philh bak lo ding. Cucaah Efesa cakuat dal li ah kan hmuhmi zei? Zumtu a si cangmi cu Paul nih cucaah lih chim kha ngol u law mah le unau sinah biatak kha chim. Lih chim cu zumtu kan si hlah. Satan fa hmelchunhnak cu lih chim si. Cucaah lih kan chimmi Satan fa kan si hmelchunhnak. Vawlei cungah chiaṭha hngalhnak a ngeih rin a thih tiangah lih a chim lomi pakhat tal um lai maw ti biahalnak um seh law um hlah. Zeiruangah mi vialte nih lih kan chim? Kan chimnak a chan cu lih chimmi pa i a fa khuachia fa kan rak si caah kan si ko. Cucaah lih an chim ruangah hell an kal lai ti si lo. Zeiruangah mi lih chim ah an i can? Lih fa Satan fa an si caah si. Satan fa cu Satan umnak ding hell a kal lai. Pathian fa cu Pathian umnak van ah kal lai. Satan fa hmelchunhnak cu zei? Lih. Kha. Cu si. Cu ruangah cun Malaysia ka rak kal zong ah cun pastor pahnih cu pulpit pawng an ṭhu ve. Nan nih teh UN zung ali nan chim maw ka ti kan chim ko an ti. Nan chim ah hell nan kal bak lai ti. Aw kan kal ko lai an ti. Zeicah? Oh, a fel tein an i hngal cu ta. Le cu caah cun lih chim hi a poi lo bantuk ah Laimi Khrihfa nih kan ruah sual lai ti hi phan a um tak tak hi. Bible nih lih timi case a laknak hi Bible dihlak hi zoh hmanh lih a ti paoh ahcun khuachia he Satan he aa pehtlaimi a si zungzal lai. Kha kha hngalh ding. Cu ruangah lih an chim ruangah hell an kal lai tinak si lo. A um tuning taktak. Bible ah lih chimmi vialte umnak ding hell a ti. Zei ruangah lih chimmi an i can? Lih chimmi an sinak cu an pa zia an nun an i lak. An pa kokek kha a fa a lak. Tahchunhnak ah uifa vialte cu uizia an i lak. Vokfa vialte vokzia an i lak. Cawfa vialte nih cawzia an i lak. Minung fa vialte nih minung zia an i lak kha. Pa le fa timi cu kokek in sinak an i hrawm. Kokek in sinak an i hrawmmi kha lih si. Kha si ca si. A si ahcun khammi Pathian fa kan si hnu ah teh kan hrin ṭhan hnu ah li kan chim kho maw? Chim kho ve. Asinain ai dannak cu zei? Kei zong hi ka hrin ṭhan hnu ah lih ka chim caan a um. Tampi a si lo. Lih ka chim caan ahcun ka chung i Thiang Thlarau nih hi nih hin fel tein a ka hngalhter. Ka nunnak hi a fak cang. Aw, ka chim lo dingmi ka chim mu tiah fel tein ka nunnak ah Thiang Thlarau nih a ka hngalhter. Cucaah chim ṭhan ding kha a ṭin ka ṭih cang. Cucu umtuning a si. Kha zohhmanh mi cheukhat in lih an chim tikah an chunglei ah lih a poi ning, an lih chimmi a poi ning hngalhtertu an nei lo. Cucu mi hrin ṭhan lomi cu an si. Mi piangthar lomi bak an si. Cu ruangah cun hell an kal ko lai. Fel tein. An lih chim ruangah si lo. Lih chim kha an zia a ta. Atu nai ka relmi Bible kha a pin lei kha ka van rel ta lai mu zaangfahnak ten. Ka van rel than lai i ka relmi kha 21 caang riat kha ka rel. I a tanglei ah khan kan van rel ṭhan i kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun Jerusalem khualipi ah a lut lo dingmi kong a chimnak kha kan van zoh tikah cun caang 20 le caang sarihnak asinain cuka ah cun a thurhnawmmi zeihmanh an lut lai lo fih a nungmi thil a chuahtertu lih a chimmi zong an lut lai lo tiah van ti ṭhan i hika hi lih a chimmi timi hi lih a hmangmi le lih aa nunpimi Bible ah practice a tuah lengmangmi lih kha zia ah aa neihmi tinak bak si. Cucaah cun hi Bible nih lih kong ah a chimmi hi ṭha tein kan ruah a herh ngaingai. Cucaah cun ka cah tawnmi hna cu ram thumnak na kal zong A aw a van tik i natin a van ṭha colh ṭhan ko lai dah. Se lih kong a van chimmi hi karlak te a van tenh ahcun a van fiang ngai ko. Lih a chimmi hell an tla lai a ti duhnak hi lih tu kha an nunnak ah se lih tu kha an nunnak ah practical practice in tuah a hmangmi an nunnak ah a ziak bak in ai ziakmi lih chim he a poi lo tiah a ruatmi kha bantuk nunnak i a nung i thlarau zong nih a nunnak ah cawnpiaknak, hngalhternak, pek loin lungṭhatnak, lungṭhat lonak nun zong ngeih lo i a um cangmi kha bantuk kha a van chim duhmi kha a si. I lih ciocio hi um ko na tein lih practice lettuih i tuah hmang pengmi a nunnak ah a sia ai rempi komi kha bantuk kha hell ah an tla lai tiah lih kong he pehpar in a van chim duhnak kha a van si. I a ngaitu zong nih kha lih kong he pehtlai in kan fiang ko cang lai, kan fiang cio ko lai dah timi zumhnak ka nei. Kawlram lei he VPN kha khan a hau lengmang ti a si i cucaah cun a line hi a tla pah lengmang. A van lut ṭhan ko lai dah lungsau deuh in van hngak tuah hna usih law. Cun mah a chimmi kong he pehpar in khan kan van chim a si ahcun uh, Abraham zong kha a nupi nu kha ka far a si a ti i a nunnak ṭih ruangah mah zong kha lih kha a rak chim ve tak ko. Sihmanhsehlaw atu i bia hal hau ti loin a van chimmi ah khan a fiang komi cu a nunnak humhimnak ding caah chikkhat voikhat te lih bia a rak chimmi kha a si i atu amah kan siapa nih a van chim ning khan cun khakha cu Pathian bia ah cohlan mi a si ko tinak kha a va si hnga. Cucaah cun kha kong he pehtlai in khan kan hnulei a chim lio ah khan van hal ṭhan te dingmi kha ka van ka lung ah a ummi a si natein tutan a van chimmi a van fiantermi han a van fiang ngai ko. Se van lut ṭhan cang elaw siseh. Se lungsau in kan zoh ko u law atu hi lih kong he a van chimmi hi a biapi tuk le. Se a van lut ṭhan cang lut ṭhan cang tu he. Hello. Eh, hello. Eh, siapa se vang kan pe piak ko. Vang kan pe piak ṭhan ko. Hello. Tuk ṭhan. Oh, hello. Oh, mo kan i Kawlram cu kan line hi a rawk lengmang i ngaihthiam kan hau. Atu hi Wi-Fi line kha ka van thlen i data ka van kal ṭhan i hi a hong ṭhan i lawmawk ngai si. Kha ka chim kha ka van pe ṭhan lai i Bible ca nih hin kong a chimmi hi Genesis biathlam tiang hi a dihlak in rak zoh ve hmanh u. Nan khuaruah a har lai. Lih hi a case a ngan ning cu milem biak he aa khat bak. Atu nai biathlam cauk i ka relmi kha lih kha a donghnak bik a si. A van changtu bak kha milem a biami siasal biami si. Siasal biak le lih chim hi a cuai lung aa khat bak, ṭanṭu bak si. Zei ruangah siasal biak cu Pathian nung hngalh lo ruangah a si i lih chim zong Pathian nung hngalh lo ruangah a si. Pathian cu biatak, Satan cu lih. Biatak ah maw na um lih ah khakha biapi mi si. Cu ruangah lih chim kan ti tikhan ka khat te lih kan va chim ruangah hell kan kal tinak kha si lo. Lih chim a poi ning hngal lomi hna kan sinak hi kan pa khuachia fa, Satan fa kan sinak a hrampi a rak si i cucu Jesuh nih John dal riat caang 44 a chim. Cucaah lih a chimtu khuachia fa kan sinak in atu cu biatak a chimtu Pathian fa ah kan i can tikah kan nunnak ah lih duhnak kha a lo i biatak ṭan duhnak kha a hmun. Asinain philh hlah u, kei zong hi Pathian fa ka si hnu ah lih ka chim caan a um. Ka hngalh ko, felte ka hngalh. Cu tikah cun ka chung i a nungmi biatak nih khan ka kaa nih lih a chimmi kha a duh hrimhrim lo i ka nunnak kha a fahter. Kha ruang khan lih ka chim ṭhan ding ah hin ka ṭih tuk cang. Kha lih chim duh lotu nun kha ka chungah a nung. Atu ah Laimi tam deuh cu lih chim duh lotu nun kha an chungah um ti lo. Lih an chim zongah poi an ti ti lo. An chim thluahmah. Kha poi tinak an nei lo. Kha kha zei ruangah biatak a simi Pathian fa si loin lih a chuahnak hram Satan fa an si ko rih caah si. Atu holh in kan chim ahcun an pianthar lo ruang si ko. An hrin ṭhan lo ruang a si. Hrin ṭhan hnu ahcun biatak kan tu fa kan i cang. Cucaah cun lih na chim ruangah ram thum na kal kho men. Ram thum na phak hnu ah na lih chim a hmaan lo ning le a dik lo ning na chung nun ah hngalhtertu na ngei maw? Felten nangmah i ruat. Kha nan biahalmi cu a par lei zong kha si e. Ram thumnak ah kalmi hna nih ram hnihnak ah ram khatnak ummi atu ah tu lio hna kan har ning cu Haisa hna an kan kuat. Kei zong nai te ah khan America ummi hna nih atu i kan umnak bu ah phaisa an rak kuat i cucu Pathian rianṭuantu hna ca an kuatmi si. Keimah zong tingkhat le thong sawm an rak ka pek ve kom lo karlak ah aw a si maw ka te ka ka cohlan ah lihchimmi hna phaisa si cohlang lo um ko si lo ti cu si hlah e. Asinain ram thumnak ummi zong ka chimmi kha philh hlah. An nunnak ah lih a duh lotu, Pathian biatak a ṭantu, Pathian fa taktak, biatak le thlarau ah hrin ṭhanmi tampi an um lai. Cu hna nih cun lih chim a ṭhat lo ning kha an nunnak ah an hngalh cang lai. Asinain ram thumnak ummi zong atu tiangin lihchim a poi ning le a ṭhat ning lo ning a hngal lotu zong an um ko lai. Cu hna zong nih cun thawhlawm cun thawh ve ṭhiamṭhiam ko lai e. Kha thawhlawm kha lak lo ding, hman lo ding ti zong a si lo. Kha thawhlawm nih khan a rian a ṭuan kho lo tinak zong a si lo. An thawhlawm nih cun a ṭuanmi cu a um ko lai. Sihmanhsehlaw thawhlawm a thawhtu kha bianabia thi hna reng seh, hell an kal bak ko lai. Zeicah? An chung nun ah lih a poi ning hngalhtertu an nei lo. Biatak fa an si lo. Lih fa an si rih. Khakha an dihlak an si lai lo ram thumnak ummi zong. Atu ah ram khatnak ummi zong cu ṭhiamṭhiam kan si ko te. Laitlang zong a zumtu tampi lakah lih a poi ning a hngal lomi atu an um rih. An nunnak a hngal lomi an um. Cucu zei ruangah biatak Pathian fa si loin lih a simi Satan fa an si ruang tu a si. Lenglei a phung men cun Khrihfa an si ko lai. Cucaah cun ram thumnak zongah, ram hnihnak zongah, ram khatnak zongah, khuazei vawlei zongah lih fa le biatak fa timi hi Bible nih a ṭhenmi a si. Lih fa maw na si, biatak fa dah timi kha nangmah na nunnak ah i check ko. Kha biapi mi si. Si, a nang kan van chimhmi a ṭha tuk hringhran. Atu he lih kong nang kan van chimhmi cu ṭhathnemnak kan lakpi cio ṭheo lai ti zumhnak ka nei. Abraham nih a nupi a far a sinak a thlenmi zong kha lih bia chimmi zong kha kan hal lai ka timi kha hal awk ṭha ti lo tu he na van chimmi ah khan a fiang tuk cang. Se kan i lawm. Cuti si ahcun khamnak kong he pakhat te van hal kan van duh a dang lei tu ah van len ning law. Judah Iskariot kha Jesuh a zultu a si i kum thum chung a zulh ve kan ti ko lai. Sihmanhsehlaw a donghnak te tu ah khuachia a chungah a lut i cuticun Pathian nih Jesuh Khrih nih chance a pek ko na tein a lung ai let lo caah mah kha a thi i hell ah a tla va ti ko usih law. Kan van chim duhmi cu Laimi zumtu Khrihfa kan sinak cio ah hin Khrihfa kan si kan i ti ko lio ah zei bantuk dirhmun te ah khin dah zumtu taktak kan si le si lo kha kan i theih khawh lai. Khrihfa kan si dih ko timi kha Laimi kan dirhmun cu a si caah zei bantuk dirhmun te khi dah Khrihfa kan sinak zumtu taktak kan sinak kan i theih khawh lai i hell tlak le tlak lo zong kha kan i theih khawh lai timi te kha. Cun Judah Iscariot zong cu kan chim hna cha in Jesuh Khrih kum thum chung a zul ve ko. Mah khakha a si tikah mah khakha tuzan kan biaruahnak he pehpar in khamh a tlau khawhnak a lam a si ko lo maw timi te kha a point te kha kan van hal duh. Cu khawh cun hi pin in hin mipi lei biahalnak chung te ah khan luh khawh kan van zuam cang lai. A ṭha tuk. Judah Iskariot kong hi Laitlang i thawng chim ka kalnak hin an ka hal tawn. Cun kan Laitlang ah hin pastor cheukhat nih Judah Iskariot kha Bible aa ngaichih a ti caah van ah kai ko lai tiah a chim tawk zong cu an rak um ve. Asinain Judah Iskariot hi van ah kal loin hell ah a kal bak ti hi Bible ah tehte pathum fel tein a ummi si ti kha kan hngalh a herh i Cun Judah Iskariot hi Jesuh kum thum chung a zulh ve timi hi lenglei lawng in a zulh. Zeitik hmanh ah Judah Iskariot nih Jesuh hi a chunglei in a zul bal lo. Cun Judah Iskariot nih Jesuh a zulhnak hi Bible ah kan hmuh bantukin kha Jesuh an rawi lai zan i Bawipa zanriah an ei lai ah khan zeidah kan hmu tiah cun Judah Iskariot kha a chuak cang. Changreu kha a chiah i Jesuh nih a pek i a chuak. Kha a chuah tikah khan cheukhat nih khan zei an ti ti ahcun, ah, Lanhtak puai caah misifak i caah thil cawk dawk awkah a kal a si men lai tiah khan an ruai. Asinain Bible nih zeitindah a chim? A si lo a ti. Amah kha mifir a si i a ti. Lamkaltu 12 hna lakah Judah Iskariot kha an treasurer a si cu mu. An phaisa kengtu a si. A kenmi phaisa kha a rak fir lengmang caah timi kha Bible nih fel tein a ṭial. Cucaah cun Judah Iskariot nih Jesuh a rak kum thum a zulhmi hi chunglei nun in a rak zul lo i a leng pathual lawng in a rak zulh i atu chan holh in kan chim ahcun a hrin ṭhan hrimhrim lo. Cucu fel tein kan theih a hau. A hrin ṭhan bak lo. Le Johan 13 ah Jesuh biachimmi hi kan van zoh lai. Jesuh nih an ke van ṭawl hna lio ah khan Peter nih ka ke lawng si loin ka lu tiang ka ṭawl ko a ti tikah Jesuh nih a si le aa kholh cangmi cu Johan ke ṭawl a herh ti lo, a thiang dih ko. Nannih cu nan thiang dih, nan dihlak bel si loin kha zoh hmanh. Nan dihlak bel si loin aho? Judah Iskariot. Judah Iskariot kha mithiang timi nambar ah a rak lut bak lo ti fel tein kan theih a hau. Cucun Johan dal 17 nak ah Jesuh nih thla a camnak ah i na ka pekmi vialte kha pakhat hmanh an lo tlau lo, a lo tlaumi fapa dah ti lo cu a ti. Lo tlau fapa Judah Iskariot bak a si. Cucaah Judah Iskariot kha Jesuh a rak zulh lio zongah chunglei nun in Jesuh a rak zul hrimhrim lo i leng pathual lawng in Jesuh a zulh. Tu lio Laimi bantuk bak si ko cu. Atu lio Laimi zong hi zoh hmanh u. Kan leng pathual bak in Khrihfa kan si i chunglei nun aa thleng bak lo. Atu ah America ram thumnak ah a ummi pasitor tam deuh zong hi kei cu ka hmuh ning te ahcun leng pathual bak a si. Chunglei nun ah Pathian biatak le Thiang Thlarau nih an nun a thlen lomi an tam tuk. Cu ruang cu mai chehra cheukhat zong ralthuam cawknak ah hman le poi lo an ti ko cu. An chung nun aa thlen lo ruang a si. Le cucaah cun Judah Iskariot bantuk khi atu ah hin vawlei cungah mi tampi an um rih. Zeicah? Chunglei nunnak taktak in Jesuh Khrih zul loin leng pathual, lenglei hlawknak, miatnak ca Judah Iskariot cu a miat tuk zei zeicah? An treasurer si phaisa kha a duhnak poah amah pumpak ca rak hman cu. Kha ruangah Bible nih mifir a si i phaisa zal chung ta kha a rak lak lengmang a ti ko cu. Cu bantukin Judah Iskariot bantuk atu hi lenglei i hlawknak duh ah miatnak duh ah Jesuh zultu zeitin dah an si? Kan nunglei ah Malaysia i zumtu hna an thawhmi chaw le va vialte a latu timi thawng kan theihmi te hna kha ruat hmanh u. Ṭih a nun khawh ning. Atu tiang Laimi lak ah kan si ko. Treasurer tampi phaisa kengtu hi aw Judah Iskariot bantuk kan tam tuk. Chunglei nun thleng ṭung lo leng pathual lawng i Jesuh zulh kha. Cucu Judah Iskariot kong a si. Cucaah anih hi khamhnak a tlau a si lo. Khamhnak a hmu hrimhrim lo. Khamh a rak si hrimhrim lo. Khamh si lo bu in leng pathual in Jesuh zultu a si ti kha Bible ah tehte pathum kan hmu. Fel tein. Si, kan i lawm. Ah, mah cu nang kan van lehmi a van ṭha chin lengmang. Kan van biak Bible chung i thuk deuh i a ummi kan rak hngalh khawh lomi ṭha tuk in tuzaan ah nang kan van leh i kan i lawm. Kha vial kha khamhnak kong he pehtlai in van siseh law a caan zong a kal pah thluahmah ruangah hin mipi lei i biahalnak te an rak tuahmi te tu kha mah kha kha van hal nak kan van nei lai i hika hin khuai khuai tlang timi nih biahalnak a rak tuahmi cu zeidah si ti si ahcun thawngṭha chim hi Pulpit i phung thawngṭha chim hi teh pastor bak lawng nih maw a chim peng ding a si? Member chungah Pathian nih a hman ngai ve mi maw? Pathian bia a thei ve ko mi nu maw pa maw nih phung thawngṭha an chim ve ding a si ko a ti dah? Timi te kha a biahalnak a si. A ṭha tuk. Hi kong hi atu i ka umnak bu zong ah hin ka chim pah lengmang. Atu i ka umnak bu ah hin zarhpi zing phungchim hi caan an ka pek tawn i voikhat hmanh ka duh lo, ka el zungzal. Zeicah? Kei cu evangelist ka si. Thawngṭha chimtu dingah chiti thuhmi ka si. Pathian kawhmi bak ka si. Pa si ṭa si dingin kawhmi ka si lo. Efesa dal li kha Laimi nih study kan tuah lo. Hihi member lawng a si lo. Pastor tampi zong nih study an tuah lo. A poi taktak. Bible study tuah lomi hi a poi bak si. Ka van rel hmanh lai. Efesa dal li caang 11 ah a ram amah hrimhrim nih cheukhat cu lamkaltu ah hi lamkaltu mi hi apostol ti bak si. Cheukhat cu prophet ah prophet cu prophet ding kan ti ve ko evangelist ah evangelist ka ti bak ko hi ka let duh hrimhrim lo evangelist timi kha. Zeicah Mirang Bible vialte evangelist ti lawng te si ko caah atu lio kan Lai holh ah hin evangelist kan ti lengmang caah hmang hmang cang ko ning ka ti ka man. A van changtu bak cheukhat cu pastor kha evangelist tang bak ah pastor hi um list a lak ning hi. Bible nih zei ruang hin list a lak? Zei ruang le evangelist a hmaisa a chan ka chim lai mu tha ten toi ten. Evangelist ti cu khamhnak thawngṭha chimtu si. Khamhnak thawngṭha a chim lai i a ngaitu nih khan khamhnak a co lai. Cu khamhnak a comi zumtu cu pastor timi nih a zoh lai. a let talam in atu ah hin Laitlang ah pastor tu number one ah kan chia i evangelist tu cu pastor tanglei ah kan chia. Mah hi zong hi Laimi nih kan palh. Pastor tang ah evangelist a um lo. Pastor hlan ah evangelist hi Bible nih list a lakmi si. A cung bak a um lai. Zei ruangah evangelist cu meheh kha tuu ah a sertu si. Khamh lomi kha khamtu ah a sermi si. Satan fa kha Pathian fa a cantertu kha evangelist rian a si. Kha tuu a can hnu ah pasita tukhal nih cu tuu cu a khalh lai. Cucu kal ding si. Khakha fel tein kan theih ding. Cucaah atu ah hin ka umnak ah hin pastor vialte phone in leadership training hi kan nei te lai. Cuka zong ah chim lai. Zeicah nihin tiang ah member chim loin pastor tam bik nih an lung a pem lomi cu pastor timi biafang hi khuazei in dah a rat timi an hngal lo. A ratnak a root mu a hram a root word taktak kha an zoh ti lo. Pastor timi hi a ratnak a hram cu Mirang nih phachia an timi na ra. Phachia timi cu rang pawl nih an ṭam lengmang mi ramhring khi mah khi ramhring khi green phachia ti si. Palestine ram ahcun cuka phachia ramhring ah a tlongmi cu tuu an si. Turual nih ramhring ah an tlong i ram kha an ṭam. Cu ramhring a ṭamtu turual lakah tuu a si lomi ramhring ah a um vemi cu ahodah a si tiah cun kha ramhring a ṭamtu turual a congtu kha a si. Cucaah ṭha te ngai hmanh u. Ramhring ah a tlongmi turun a congtu kha Mirang nih phachia in pasta ah a ra. Phachia ah a tlongmi turun a congtu kha a si caah pasta tiah an timi si i a sullam taktak cu tukhal ti si. Cucaah na biahalmi ka le cang lai mu. Zarhpi zing timi hi mu tukhal nih a turun rawl a pek caan si. Tukhal a si lomi pulpit kai Pathian mi hmanmi tam dang in chim ki te ko seh mu pumpak sin zong ah chim seh sang zong ah pumnak te ser seh chim ko seh asinain zarhpi zing timi cu tukhal nih a turun rawl a pek caan a si. Tukhal a si lomi pastor a si lomi hi pulpit ah kai phung zong si lo. Mah hi Laimi nih kan palh taktak mi si. Kei zong he ka chim cang kha. Zarhpi zing phung chim hi an ka pek lengmang zeitik hmanh ka duh lo ka chim bal lo. Evangelist tampi cu mah hi an hngal lo cu. Zarhpi zing phung chim an pek hna an i ot ko cu. Mah hi zong evangelist an palh bak an hngal lo. Zei kannih cu kan chim caan ahcun mu a zarh a zarh in kan chim, a thla thla in kan chim. Pathian nih chimnak caan a kan pek ko. Zarhpi zing timi cu tha te ngai hmanh u. Tukhal a simi nih a turun rawl a pek caan bak si. Midang i sawhkalh phung si lo. Khakha kei fel tein ka hmuh ning si. Cucaah cun ka nolh lai. Tukhal a simi pa nih a turun kha thlarau rawl a dangh caan cu zarhpi zing a si caah ṭha tein thlarau rawl dangh ding kha zarh karkhat chung i ruat sehlaw Baibal rel sehlaw thla cam sehlaw zarhpi zing a chuah tikah a turun kha tukhaltu nih rawl pe tawn seh timi hi Baibal ka hmuh ning si. Se a ṭha tuk ṭha tuk. Kan lawm tuk hringhran. Bia an kan hal piak tu cung zongah khan Kan i lawm. Mah hihi ruah ngaingai a haumi si ko. Keimah zong mah hihi ka ruah ngaimi pakhat a si. Na chim bantukin Pathian mi cu rawl pek. Kan pastor le hna nih Pathian bia in ṭha tein an kan pek, rawl an kan pek ni caan a si. Cu pinah Laimi cu Bible hi Bible hi ningcang loin khan interpret tuan in thawngṭha an kan chimmi hi an tam tuk fawn. Cucaah cun ṭihnung ngaingai. A si bak. Si. Se kan lawm cu ti si ahcun biahalnak pakhat deuh ah van kal ṭhan u sih law hika hin sungvan Joe timi nih a halmi hi zeidah si ti si ahcun pastor um lonak Khrihfabu ah Khrihfa upa hna nih Bawipa zanriah pek hi a ṭha maw? Pastor a ngei lomi hna Khrihfabu ah cucucu a ṭhat lo sual a va si ahcun pastor le an ngei ṭung lo. Cu tikah hawidang Khrihfabu nih thlakhat voikhat hna Bawipa zanriah hman a si tikah kha bantuk a nei lomi nih thlali thlanga ma kum khat pi zong Bawipa zanriah hman lo i Khrihfa si ve ko ṭung i va um ṭhan kha teh a ṭha maw timi kha zeitindah a ruah ning a si, zeitindah Bible ning in a hmuh ning si timi kha van kan let kho seh law ka duh ko hna a ti i mah cu an van hal. Hihi cu zeikhom hmanh siseh law Khrihfabu nih phung le lam a rak neihmi he aa pehtlaimi thil pakhat a si caah fel tein kan let kho hna lai lo. Asinain vawlei cungah hin minung nih kan dirhmi bu denomination cu tampi a um ko i atu ah Baptist ciocio hmanh ah hin zoh hmanh law Mizoram Baptist khi Khrihfa upa khi ordination an pek hna. Oh. Annih cu a menmen an si lo. Zeicah Mizoram hi khuaruahhar simi cu atu tiangah pastor pakhat nih dawh Khrihfabu pathum hna zohkhenh rih cu. Kannih Laitlang ah Khrihfabu pakhat a pastor pahra hna an um cu tu ah hin. Zoh hmanh u. Kan i dan khawh ning cu khuaruahhar si. Anih Mizoram cu pastor pakhat nih Khrihfabu pathum hna zohkhenh. Khakha atu i na halmi ah khan a lut kho. Pastor kha an i daih ti lo. Cucaah cun an Khrihfa upa kha ordination an pek hna. Sawsawh in an pek fawn lo. Ṭha tein training an pek hna. Khrihfa upa hna nih Bible an hngalh ning hna hi khuaruahhar. An i pek ning zong khuaruahhar. Cu hna nih cun pastor ai awh bak khan le ṭhatnak zong an tuah. Pastor um lonak ah mu. Bawipa zanriah zong pek kha bu kan i hruai ning ai dan ca si. Cun Kawlram hna hi na zoh hmanh law Presbyterian te hna asiloah Tahan kan zoh tikah cun EFC atu EFC a hlan IBC an rak timi hna khi Khrihfa upa kha ordination an pek hna. Ruat hmanh u. Kan i dan ning cu mu. Kha hna nih khan Bawipa zanriah zong an pek ko lai. I mithi zong an vui ko lai. Cucun letṭhatnak zong an tuah ko lai. Pastor an um lo an i daih lo ahcun pastor in awh khawh. Pastor an um belte cun an tuah ve hlei lo mu. Kha kha theih peng ding. Cucaah a tuah na rak halmi kha kannih Lairam Baptist kan timi hi kan i hruai ning ai dan deuh caah pastor lawng lawng hi Bawipa zanriah petu le letṭhattu le mithi vuitu hna kan hmanmi hna hi kan i hruai ning ai dan deuh caah a si. A sining taktak ahcun Bible in na ti si ahcun Bible ah hin Khrihfa upa a tinak zawn hi ṭha tein va zoh hmanh u. Pastor sinak he ai khat bak mi si. Khuaruahhar ngaingai si. An quali quality a chimnak mu, an qualify ding vialte zong kha pastor a chimnak, bishop a chimnak le deacon a chimnak hi ṭha tein va zoh hmanh ti lo te khi aa khat. Cu ruang ah Bible ah deacon a timi Khrihfa upa hi a sining taktak ahcun Bawipa zanriah tiang a rak pe khomi an si. Bible deacon cu kannih atu kan deacon belte hi kha bantuk tuah kho ding in kan ruat lo i zeiruangah phunglam dang kan neih caah a si ti kha kan hngalh chih cu a herh ngaingaimi si. Si. Kan i lawm hringhran. Um, cuti si ahcun hika hin biahalnak thawngpi nih biahalnak a van tuahmi cu zeidah si ti si ahcun Mathai a ngan paruk a hme hleilinak mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuahmi kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung khua i a ummi nan Pa zong nih ṭhatlonak nan tuahmi kha an ngaihthiam ve hna lai. Mah ti hi aw mi kan ngaihthiam hnu lawngah maw Bawipa nih an kan ngaihthiam? Mi kan ngaihthiam hna hlan in Bawipa nih an kan ngaithiam cang lo maw timi kha biahalnak si. Oh, a ṭha tuk. Hihi Bawipa thlacamnak tiah kan theih i a sining tak ah tak cun Bawipa thlacam cawnpiaknak ti ding a si nain Bawipa thlacamnak kan ti amah Bawipa nih cun hihi thlacamnak a hmang lem lo. Bawipa Jesuh nih a zultu hna thlacam a cawnpiakmi si. Bawipa thlacamnak tiah daithlang kan timi hi a si a cawnpiaktu cu amah a si. Asinain amah nih a canmi si lo. A zultu hna nih kan cam dingah a chimmi si. Hihi mi tampi nih an ka hal ka khualtlawngnak ah hin mi nih kan cungah an sual tikah kan ngaithiam hna ban kan sualnak kan ngaithiam an ti. Kan ngaithiam ṭung hna lo zeitin dah si lai tiah a ka haltu zong an um. Kan ngaithiam kho ṭung lo i zeitin dah hi kan cam lai maw an ti tikah ka ka lehmi hna cu atu na halmi bak kha hi kong hi Jesuh nih thlacamnak kong a cawnpiak dih hnu i a van peh chihmi cu an nawlbuarnak kha nan ngaithiam hna lo si ahcun van i ummi nan pa zong nan ngaithiam hna lai lo tiah a peh chihmi si. A dang kha a peh bak lo, a pehmi kha pakhat pun khat lawng kha peh. Mu vancung khua ummi kan pa na min upatnak ko seh, na pennak tlung cang ko seh ti te hna a dang dang kha a tangah Jesuh nih a van nolh ṭhanmi a point cu pakhat lawnglawng a si. Cucu atu na halmi ka si. Cucaah cun kan ngaithiam ṭung lo ahcun kan cam nga hma maw ti an ti. A cam e. Asinain nan cam tikah hitin cam lo lo ṭha. Mi nih kan cungah sualnak an tuah tikah kan ngaihthiam lo ahcun nang zong nih kan sualnak kan ngaithiam ve hlah nan ti bak lai. Cucu Jesuh nolh ning bak si tiah ka ti tawn hna. Le zeikhom hmanh siseh law hihi Jesuh nih a rak cawnpiak lio ah hin a sullam taktak cu Jesuh nih a nun lio i bia a rak chim lio ah hin Thiang Thlarau kan timi hi pek a rak si rih lo i hlanhmi a rak si. A herhnak zawn te lawngah Thiang Thlarau kha hlanh i a herhmi rian a ṭuan din Thiang Thlarau kha a um peng lo. Hlanhmi cu lak ṭhan lengmang si. Cucu zeidah a si tiah cun Johan dal sarih cang 30 le pasarih in kan rel tikah fel tein kan hmuhmi 39 nak ka rel thawk ko lai. Asinain amah a zumtu hna nih thlarau an conak ding a chimnak kong a si. Zeitintiah Jesuh kha thangṭhat a si rih lo caah Thiang Thlarau kha pek a si rih lo. Jesuh nun lio ah Thiang Thlarau hi pek a si rih lo. Amah Jesuh kha vawlei ah a nun rih caah a si. Amah nih khan Thiang Thlarau aiawh zong kha a awhnak caan a si. Le Thiang Thlarau kha pek si rih lo. Cucaah Jesuh nun lio ah hin zumtu chungah Thiang Thlarau hi a rak nun lo rih, rih lo caah an tlaihzan hna Peter zong nih kan hlawt lai lo ti a hlawt ko. Midang zong nih an hlawt ko, an zam tak dih ko. Zei ruangah an chungah ṭhawntertu Thiang Thlarau kha um rih lo. Pentecost nu Thiang Thlarau an chungah a lut hnu ahcun zeizam nemmam cu nan duh le ka that u an ti ko. Ṭihnak pakhat man nei ti lo. Kha Thiang Thlarau a um hlan le Thiang Thlarau a um hnu hi ai dang taktak ti zong hi Bible dispensation an timi kan theihthiam. Timote sakuat ah zeidah kan hmuh? Biatak fel tein a ṭhen khotu rianṭuantu cu ningzak ding si lo. Biatak hi fel tein kan ṭhen a hau. Mirang ah dividing the truth. Biatak kha fel ten divide kan tuah hau. A hmun le caan te kan chiah hau Bible cu. Cu ruangah cun na halmi an hi an halmi hi a sining taktak ah Jesuh a nun lio ah hin cun mi ngaihthiam khawhnak zong hi an bau. An ngaithiam kho lo. Jesuh uh, Peter nih ka unau nih ka cungah sualnak a tuah tikah voi sarih lawng maw ka ngaithiam lai ti kha voi sarih cu ai kam ngam. Sinain Jesuh nih zei ti voi sarih kan ti lo. Voi sarih 70 in na ngaihthiam lai. Cu Peter ca si kho ti lo. Ha. Voi sarih cungah a nek ko lai. Voi sarih cung cungah ti lo. Zeicah kha lio caan ah kan Thiang Thlarau kha permanent in zumtu chungah a um rih lo caah a si ti kha kan hngalh a hau. Cu ruangah hi Bible na halmi hi mi nih kan cung sualnak an tuah tikah hin atu ahcun ngaihthiam khawhnak kan nei. Zeicah Pathian nih Khrih vailamtahnak thisen a luangmi thawngin rel cawk lo ka sualnak a ka ngaihthiam cang ti kha kan nun ah Thiang Thlarau nih a fehter cang. Cucaah zumtu cu ngaihthiamnak a neitu kan si cang. Ngaihthiamnak a ngei in kan ngei cang kannih cu. Jesuh chan lio ah cun an rak nei rih lo. Thiang Thlarau kha permanent in an chungah um lo caah kha zong kha kan theihthiam a herh ngaingai. Atu zong ah hin Thiang Thlarau he i hawikomhnak taktak a ngei lomi nun cu mu mi ngaihthiam khawhnak kan nei lo. Cucu a poi taktak. Atu hin kei te hna hi Thiang Thlarau nih hin ka umpi la sala selaw ngaihthiam khawh lomi tampi kan nei ko lai. Atu ah oneness pawl hna nih ka ti ning hna cu mu fak tak an duh tawk an bele mela an ka zit ko. Asinain ka thiam tu na kan nung le Samuel he Bible kan i el ton ni an kha tlawmpal ah hna cun an ka ti ning a fa ning cu khuaruahhar taktak si mu. Atu tiang zong ah hin oneness pawl nih hin FB ah an be an be mei an ka sit hnawh lengmang ko. Asinain ka ngaihthiam tuk hna. Zeicah ngaihthiamnak ka nei. Pathian biatak cu pei hngal lo cu. A hngal lomi cu ziah kan ngaihthiam hna lai lo. Jesuh nih vailamtahnak thing cungah zeidah thla cam? Ka pa ngaithiam hna. An tuahmi hi zei a si ti an hngal lo a ti. Kha. Hngalh lo ruang an tuahmi si. Jesuh nan ca thla cam ngaithiam tuk hna. Stephen nih zei ti ka pa ngaithiam hna tiah a thih lai tiah thla cam piak hna. Amah lung in a chet puri mei tuah ngaithiam hal piak ko hna. Zeicah Stephen chung ngaihthiamnak a nung. Kei zong hi ka chungah ngaihthiamnak a nun awk si. Kha a nun ahcun mi ngaihthiam khawhnak kha ngei cang. Mu Pathian ngaihthiamnak kha a rat caah mi ngaihthiam khawhnak kha ka nei. Mi ka ngaihthiam hmasa lai i Pathian nih a ka ngaihthiam lai ti kha a si ti lo. Kannih chan ah cun kha kha a si ti lo. Ngaihthiamnak kha Pathian sinin kan co i kan chungah ngaihthiamnak nun a um caah mi ngaihthiam khawhnak kha kan nei colh timi hi Bible cawnpiak ning atu thil sining taktak si. Se se kan i lawm. Se mipi nih an i ṭhuatnak zong he tam ngai tawn i kan van hmuh pah tawn lengmang ko. Se a mipi lei biahalnak kha a van um pah len ko na te khan a donghnak ah mipi biahalnak chungah pakhat te kan van hal lai i hika hin Sangpuia nih hin biahalnak a tuahmi hi pali panga hrawng a tuah sanaten cu chungah pakhat te kan van hal lai i a ṭha a rem na ti si ahcun van kan chim law ṭha a rem lo na ti si ahcun chim lo zongah a poi lo. A halmi cu request comment ah ka hmuh tam cemmi cu Evan Rual Uk cu bu a ngei lo an timi hi a si. Cun Zion Baptist Church Hakha Ngun Thawng Mang nih member sinak in a chuahnak kong kha mah kha fiang tein kan hal piak tuah ti a si. Le nang zong cu zumtu ṭha bak na si ve le zei ruangah dah chuah taitai ve na ton khawh ve ning a si. Oh, Atu hi awk ṭhat si ahcun kan theih cio dingah. Atu hi biahalnak 50 ka ṭialmi cauk ka sinah phan cang. I request an rak tuah na sa America lei zong hi ka rak kuat te lai i a herh ahcun nangmah sin zong ka rak kuat te lai tu. I tuanvo ka rak lak lai timi zong tampi an um i cuka zong ah ka ṭial chih atu biahalmi hi. I zei ruangah dah Zion member na sinak in ṭhawl na si? Chim aa rem maw? Tiah khan an ka ti e. Rem e. Ṭhawl an ka sinak kong hi chim ṭha. 2004 ah Halkha ṭhanghnak a tlungmi hi vawleicung ṭhanghnak ah hin a ngan pawl a si lai tiah ka ruah i cucaah cun cauk ka rak ṭial i a liannganmi ṭhanghnak Lairam ah tiah ka rak ṭial i zeicah cun zan 200 le zan 90 le zan li bak dawh a pe tein kan i pumh cu khuaruahhar bak si cu mu. Kum khat dengmang si cu a pe tein kan i pum. Kha ṭhanghnak kha rak ngan tuk i cu ṭhanghnak a tlun lio bak ahcun Cin khua timi nih hin camping tuah dingin keimah le a hlan a tluang zok group an rak ti kha mu, atu cu disciple group ti an min an thlen hi kha kha an kan sawm. Cin khua ah crusade tuah ding an kan sawm. Kha tikah khan Cin khua pa sita pa Reverend Bual Sang hi a thin a phang tuk i Cin khua kan kal lai kha a ṭih tuk cang. Le Hakha ah a ra i ka umnak Zion Baptist Pastor Senior Pastor pa Reverend Ngun Thong Mang kha a rak len i Rualuk te hi kan khua rat an tim rua zaangfahnak tein an rat lonak ding lam rak kawl ko tiah Reverend Ngun Thong Mang kha bia a ruah. Bia a ruah dih bak khan Reverend Bual Sang cu ka sinah a ra ve kan inn ah. A ka chimhmi cu Cinkhua hin ra hi ra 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 hlah u mu. Kan lungai ruang bak lo dah kaw tiah khan a rak ti. Cuka ah ka chimmi cu Pathian hna thlak ahcun kan ra te lai i kan rat tik zongah Pathian biatak hi rak doh hlah mu. Na doh a si ahcun Cinkhua Baptist a kuai lai tiah ka rak ti cang. Le khati khan Reverend Bual Sang cu Cinkhua cun a tlung. A tlun hnu ah Cinkhua khuabawipa nih khan ca cu a rak kan pek ṭhan. Ra cang u, kan dihlak in kan lungphuapi kan lungai ruang cang ra kho u tiah kan ti ṭhan ai. Cuticun kal ding kan si cang. Kha lio bak ah khan Zion pa senior pastor ka pastor pa nih cun ca rak ka pek. Ca rak ka pekmi cu Cinkhua ah kal hlah u, zeicahtiah an lung ai ruang lo tiah khan ca rak kan pek. Le kal kha rak ka thlauh. Le ka pa si ta si cu mu. Cun na theih dingmi cu Zion Baptist Chate Senior Pastor Reverend Ngun Thawng Mang cu India ah Bible sianginn kum li ka kaipi mi pa si cu. Cucaah Hakha kan van um tikah hin kum li bak sianginn ka kaipi mi pa cu zeikhom hmanh siseh law amah bu a lut ko si kan ti. Zion kan lutnak zong hi amah ruang si cu a ngaingai tiah. Emmanuel hna in lut ding kan si cu mu Thantlang peng lei kan si. Zion ka lut chan hi amah kha sianginn ka kaipi mi a si caah khan hawikom ṭhing na na cu ka ti ka lut si. Cu pa nih cun Cinkhua kal hlo tiah ca ka pek. Le cu ca ka hmuh hnu ah Cinkhua pasitor sinin eh, Cinkhua khuabawi pa sinin ca kan hmuh ṭhan. Kha ra u a lung kan lung ai ruang dih ko tiah ca cu kan hmuh ṭhan i a siah cun kan kal lai maw kal lo timi kha kan van i ceih tikah kal ko usih kan ti. Cinkhua ah cun kan kal. Le zarkar khat thawngṭha kan sia camping kan tuah i a hmai zarh kha follow up kha kan van tuai kan tlung. Kan tlun bak ah khan Zion Baptist Church hi under one pa kha senior pastor Reverend Ngun Thawng Mang nih cun a rak fial i membership an ka pekmi ca te kha a rak lak. Pastor pa nih ca kha va la a ka ti ti a rak lak i cuticun a sullam cu member sinak in an ka phuah tinak si ko cu mu. Member sinak caan ka pekmi an ka lak piak ahcun an ka phuah tinak kha si ko i kha kha an theih. Le ṭhanghnak a tlun tikah khan mi tam. tampi Zion member zong kha an i ṭhang i cu ruangah cun an lung a fak tuk i Rual Uk kha senior pastor Reverend Ngun Thawng Mang nih member sinak in a chuah timi kha an theih tikah vokthau sum ruk kha an cawk i novel inn ah muikhumhnak an rak tuah. Ah, rak theih ning law ka thlauh hna hnga ka ti. Zeicahtiah Lai phung bak i muikhumh timi kha tuah phung zong a si lo, zeikhom na si la ka ti. Cuticun asinain an rak tuah i kha ti khan Zion member lawng ten si ko cu kha hna nih khan Zion member in kan pastor pa nih rualuk a chuah hrimhrim cu kan duh lo tiah muikhupnak hna kha an rak tuah cu mu. Cuticun thil sining si i zeikhom hmanh siseh law cauk ka ṭialmi zongah fel tein ka ṭial. Reverend Ngun Thawng Mang senior pastor nih member sinak in a ka chuahmi hi a mawh lo. Zeicah a nawl pei ka ngaih lo cu. Cinkhua ah kal hlah a ka ti caah ka duh lo i ka kal cu teh. A mawh hrimhrim lo. Khuah ding tlak ka si ko. Asinain kei zong ka mawh hrimhrim ve lonak cu zei? Cinkhua khuapi an khua bawipa nih rau law thawngṭha rak kan chim u tiah kan auh ve. Reverend Ngun Thawng Mang nih kal hlah u a ti. Asinain annih nih rau an ti ṭhan hoi. Zeidah ka zulh deuh lai timi kha Jesuh nih vawlei vialte a kal u law sermi vialte thawngṭha va chim u. Cucu Jesuh fialmi si. Cucaah ka pastor senior pastor pa nawl cu ka buar hau ko. Zeicah Jesuh nih thawngṭha chim ah kal u a ti caah ka chim hau ko ka ti. Cuticun Cinkhua ah thawngṭha ka chim ruangah Zion member sinak in senior pastor pa nih hin a ka phuah. A ngai te meeting an tuah i rualuk hi member sinak kan phuah hnga phuak lo ti meeting tuah zong si lo. Mirang holh le V2 an timi V2 power bak kha chuah ve i amah nawl ngeihnak bak hin cuticun a ka phuah i cucaah cun cauk ka ṭialmi zongah Lai phungthluk ah ka kawi ka ral ah a tla timi cu atu ciammam hi maw si tiah ka rak ti i zeicah India ram ah kum li bak sianginn ka kaipimi a tlungṭimi a kaiṭimi a kalṭimi lengmang kan simi kha pa bak nih khan zeidang zeidang ruangah si loin an phung ka buar ruangah nawl Khrihfa phung ka buar ruang si loin Cinkhua thawngṭha chim ah kal hlah a ti ruang bak ah ka duh lo i ka kal i cu ruang cun phuahmi ka si. Zion member in phuah ka simi hi a sunglawi taktak mi a si tiah ka ti. Zei ruangah thawngṭha ka chim ruang bak ah phuahmi ka si. Zeidang ruangah si lo. Cinkhua thawngṭha chim i ka kal ruangah phuahmi kan si. Cuticun kum thum chung bak bu nei lo in kan um. A hnu ahcun a zeikhom hmanh sehlaw Halkha ṭhanghnak a tlun ruangah Pathian nih a dirhmi bu ah lut ko si kan ti. Great Baptist Church timi ah kan lut ṭhan. Cucu cheukhat nih rualuk catu te bu a nei lo an timi hna hi a si. Asinain zei ruang sin ah dah member sinak in phuah le ṭhawl atu hi chimnak caan ṭha Pathian nih a ka pek i cucaah pakhat te hmanh ka chapmi um lo, ka zuhmi zong um lo. Cinkhua ah khamhnak thawngṭha chim an ka sawm i ka pastor pa nih kal hlah a ka ti i annih Cinkhua nih ra ko an ka ti caah thawngṭha chim hlah timi nakin chim ko timi nawl kha ka ngaih deuh caah a rak ka phuahmi a si. Cucaah cun thluachuahnak tampi ka hmuhnak ah a cang lehlam timi kha ka chim duhmi a si. Atu cu atu hi Gospel Baptist Church member kan si. Gospel ah kan um. Gospel Baptist Church member felte kan si mi kha chim duhmi si. Se, tuanbia a hlun a si ko na tein biahalnak um caah khan kan van hal i cun a thei fiang lomi zong kan um lai. Keimah biahaltu hrimhrim zong nih mah kong he ṭha tein ka thei lo. Sihmanhsehlaw a cung palang khan cun keimah zong nih ka rak theih ve. Natein atu bantukin detail in ka thei lo. Cun kha bantuk tete kha ca an ṭialmi tete zong kha keimah zong nih ka hmuh. I Mah khakha mi sawsawh lawng si loin pastor cheukhat zong nih khan an chim le an ṭialmi zong kha ka hmuh. Mah ruangah khan atu kha kan van halnak a si i sihmanhsehlaw na tonmi thil he phia te khi taring ku cha pyo to tu i chido di luin tin te suah taka timi kha Pathian thawngṭha a aupi mi hna an kene cu ai va dawh hringhran dah timi ruangah a rak si tinak a si tu na story na case si kan lawm tuk hringhran na na story nang kan van chim mi zapi nih kan fiang deuh ko cang lai timi zong ruahchannak ka nei. A donghnak bik ah atu lio kan boruak kong he conclusion van tuah in nangmah van hal kan van duh. Atu lio cu kan ram ram ṭhat lo lio a si tikah hin mipi tampi nih cun tangka kawl in fan kawl in tlang au mi kha mah kha an duh. Sihmanhsehlaw kam khat lei ah kan chim ṭheo laimi cu kumza kumza le kum 20 kumza le kum 30 Khrihfa kan sinak a si. Laimi le Pathian, Laimi le cross kan i ṭhen kho lo ti a si. Sihmanhsehlaw atu lio boruak hi cu kan boruak hi a chia ve. Asinatein Pathian bia i ruah le hi bantuk online Pathian bia i ruah te pawl hna zong kha a ngai duhmi kam khat lei an rak um ve ko na tein kam khat lei minung nih kam khat lei lawng in an van ruah an van chim ve tikah a hmaan ngaimi zong cu a lo kan ti lai maw? Mah kha a si. Sihmanhsehlaw hi kong ah Pathian bia zong bia ruahnak ngeih lo, nainganzi kong te lawng bak kha kan ram ṭhat hlan chung kha focus in khate lawng kha phuan le aupi timi bantuk idea le ruahnak deuh khan a cheukhat kan ruah ning kha a si. Hi kong he pehtlai in a donghnak bik ah mah hihi nangmah nih kan ram ṭhat lo liopi hmanh siseh law zeitindah kan kalpi i kan ruah ding a si timi te kha mah te kha na ruahnak vang kan chim tuah law timi te kha kan van hal duh. Paki tlaihtleng pasarih lakah ai telmi pakhat cu State le church timi kha ai pehtlai lo, ai ṭhen. Separation of church and state ai tel bakmi si. Le Baptist tlaihtleng hi a rak ṭha ngai i fel te le ṭha tein rak i tlai u sih law thil vialte a ṭha ko lai. Asinain kan ram hi ka zoh tikah Baptist tlaihtleng hi Baptist lutlai pawl nih hin an tlai duh ti lo i an thlah. Kan ZBCGS pa tiangin tlaihtleng kha aa tlaih duh ti lo i church timi Pathian nih a fapa ngeihchun Jesuh Khrih nunnak hmangin a dirhmi church timi biatak te a chung muru kha an hlanh lo tikah ngaingai tiah cun kan ZBC GS pa zong a thli tein ngaingai zia rak tuah ruangah a zam le a tuah America um ko cu teh. Khat te na kha zeidah si sullam? Church le state separate a si timi kha a rak separate ti lo, a rak mix cang. Amah bantuk kha atu in an tampi Laitlang ah. Pastor simi nih a rian chat i a rian kha kaltak zau in a rian a si lomi state ram hmuh khawhmi ram ramkhel ah thukpi nan lut. Hihi kei cu za ah za bakin against ka tuah bak. Zeicah? Baptist tlaihtleng zong si lo. Pathian nih ramkheltu caah a ruah hna si ahcun chat ah kal bak hlah seh. Atuah a min zong ka chim ko lai mu. Zotum mung zong BD a kai i Serampura pakhat nak an awng ko te a thiam tuk ko. Asinain Pathian nih ram kong ah a ka fial tiah a ruah caah chat ah ṭuan loin political ah kal lawlaw. Kha kha ka thangṭhat zo tung hmung zong kal lawlaw ko seh. Atu ah hin kan ram ah pasitor i tlaih pah ṭung i political ah ukpin a lutmi hna hi ṭih an nung bik. Khakha a ṭha hrim hrim lo. Kan ram ca chiatsernak ah a cang bak lai ni ni khat ah ti kei si ka hmu. Le Pathian nih hin pahrang a kan pek. Ram hruaitu zong a pek bak hna lai ka zumh kei cu. Cucaah Bible ah thla cam piak hna u ti cu. Cucaah kei cu thla ka cam peng. Kawlram thimnak zong ka thla bal lo. Tei ca kei cu neutral ka si. A simi paoh kha thla ka cam piak ko lai. Rian si. Ka ti ko. Cucaah cun Pathian nih ram leikong politic leikong i a kan kal a thimmi kan si ahcun chat rian kha kal tak lo law seh i pehtlai bak hlah seh zotum hmung bantukin kal bak hna seh lawlawn cun chat lei ah a kalmi lawlawn si ahcun pulpit tlang nan politic chim hna hlah seh nangai zi kong chim hna hlah seh a herh bak lo bak ah ka palhnak bak si. Chat ah an kal i chat ah rian an ṭuan si ahcun hmuh khawh lomi pennak chat cu zei hmuh khawh lomi zungzal pennak si. Jesuh vailam an tah lai zan ah an tlaih zan ah khan Pilate nih siangpahrang na si maw? Judah siangpahrang na si maw? Jesuh nih zei ti? Si. Asinain kei ka pennak cu hi vawlei ah hin si lo. Sisehlaw ka lamkaltu an tam tuk ve an doh ko lai. Kei ka pennak cu hika in si lo. Cucaah Jesuh nih a dirhmi pennak hi min hmuh khawhmi pennak si lo. Zungzal in hmuh khawh lomi a hmunmi pennak si. Cuka ah kan kal i chat ah kan kal a si ahcun pasitor zong za za i phum seh, kal lawlaw seh. Asilole political hmuh khawhmi ram le Pathian nih ka pek a ti si ahcun chat rian kha kal tak lawlaw seh law nang a lut lawlaw seh Pathian pekmi si ahcun cu tung lo i khat lei khat lei i ordum orsen i chat pasitor hna tlaih riangmang i political na ngai zia ramkhel a lut i pulpit tlang hna ramkhel kong chim ti te hna a si lo. Tu lio kan ram dothlennak zong ah hin fundraising cu a dang ten tuah hna seh Khrihfabu nih tuah phung si lo. A dang ten dir hna seh. Khrihfabu member vialte kha fundraising kan tuah hna seh. A tha kan ti khawh tuk kan chuah lai. Kei ca kan ram pe si cu. Asinain bu min hna i lak zau i fundraising hna tuah pasitor hna nih pulpit tlang in nanganzi ramkhelnak kong hna chim timi thil sining a si hrimhrim lo i Baptist tlaihtleng pasarih lakah pakhat state le church cu separate a si aa pehtlai lo timi a buartu zong an si. Mah hi a ṭha hrimhrim lo. Cucaah cun hmuh khawhmi ram cu a sining tein na bia na bia dongh hlan te ah van in tan ning law kan caan a tlai pah caah kha kong kha next hna ah kan neih khawh lo sual ahcun tiah na bia van in tan tan van hal ning law Israel miphun kha kan theih hna bantukin Pathian thimmi an si i sihmanhsehlaw wilderness chung an kal lio ah ral an tu pah lengmang. Ral zong an tu pah lengmang. Mah kha kam khat lei ah naingai zi pakhat zong a si lo maw? Timi te kha van hal chih van tenh chih ta ka van duh. Annih cu hmuh khawhmi ram ah an um. Pathian nih hmuh khawhmi ram a pek. Cucaah cun Biakam Hlun kan timi hi a sining taktak ahcun hmuh khawhmi ram Pathian nih a pek hna. Cuka ah a umter hna. Le kha hmuh khawhmi ram a pekmi a rak dohdaltu paoh kha an doh kha an rian a si. Khakha naingai zi taktak a si. Biaknak ah tel lo. Asinain Pathian nih hmuh khawhmi ram a pek i cuka ram i a umternak a chung muru nih aa tinhmi tu cu Jentail vawlei vialte ah missionary caah a thimmi hna si. Jentail vawleipi kha sertu Pathian a umnak kong a chimtu ding caah Pathian nih a thimmi an si. Cucu Jesuh zong nih a rak chim kha. Tahchunhnak ah a chim. Nanmah lakah hin Pathian pennak kong hi lak a si lai i theitlai a chuahtu sinah pek a si cang lai ti. Zeicah Judah mi nih theitlai an chuahter ti lo. Kha ruat hmanh u. Pathian nih a tinhmi kha an tlolh. Zei ruangah? A chung taktak ah mission rian a, a, a tinhmi hna kha an tlolh caah Pathian nih cucu a lak i kannih kha a kan pek ding a si. Le cuticun na halmi hi Judah mi hna kan timi cu hmuh khawhmi ram Pathian nih a pek. Cucaah hmuh khawhmi political ah an kal lawlaw. Khakha i lak zau in kan tuah awk lo. Sui Bawng zong nih aa lak sual bak kha a ka zuamcawhnak ah a rak tenh chihmi hna kha ruat u. David zong kha ral ralzam a si lio ah tlangbawi lawng nih an ei an, an ei mi changreu ei ko ta ka ka ruah lung nih a rel bal lo maw tiah a rak ka ti. A rel hlan ah Bible rel zong a thiam hlan ah ka rel dih cang. Fel tein ka hngalh. A ngaingai tiah David le a fapa Absalom nih an i cuhmi kha atu i Khrihfa nih a kalpimi ram a si lo, pennak si lo. Annih cu hmuh khawhmi ṭhutdan pen i cuh ko cu. Hmuh khawhmi pennak si. Khakha atu chan ah hin zeitik hmanh ah lak awk a ṭha lo. Kannih cu hmuh khawh lomi ram, zungzal in a hmunmi pennak si. David le Absalom nih an i cuhmi cu hmuh khawhmi ram, a rawk lengmang dingmi, a hmun lomi pennak an i cuh. Kannih Khrihfa nih kan kalpimi cu zungzal in a hmunmi pennak, minung mit i hmuh khawh lomi le kut i tongh khawh lomi pennak si. Zeitik hmanh ah hihi kan fonh ding a si lo. Pen hmuh khawhmi pennak le hmuh khawh lomi pennak zeitik hmanh ah mix kan tuah kan fonh ding a si hrimhrim lo. Ka nolh ṭhan lai. Political lei cu Pathian nih a ruahmi an um. Bible ah kan hmuh ko. Ram hruaitu ca ruahmi cu kal seh. Nainganzi lei ah ka kalmi cu kal seh. Cucun thla kan campiak lai. Kannih nih a herh caan ahcun lenglei thazaang zong kan pek caan um ko lai. Asinain hmuh khawh lomi zungzal a hmunmi pennak ca Pathian nih a dirhmi kawhhran Khrihfabu ah rianṭuantu pa sita nih ai thawh zau i hmuh khawhmi political te hna pulpit tlang i chim cu ṭih a nung. A phung zong si lo. Mah kha liberal theology nih a kalpimi si caah kha liberal theology kha fak piin a kan doh dingmi against kan tuah bak dingmi Pathian biatak bang kan doh dingmi si ti hi kan hngalh a herh. Khati ka ti tikah i atu lio i dohthlennak mipi ralkap hna hi kan bawm hna lai lo ti nak si lo, moral support kan tuah lai lo ti nak si lo, a dang tein kan tuah lai. Chat he kan pehtlaihter lai lo. Zeitik hmanh ah chat he kan pehtlaihter lai lo. Chat lengah a dang tein fundraising zong tuah hna seh, kan bawmh hna lai, kan ṭuanpiak hna. Chat he aa pehtlaihter ding zeihmanh a si lo timi fel tein Laimi nih kan theih a herh. Se kan i lawm. Na chimmi hi amaru Pathian bia ning tak bak in na chim i vei kan Laimi dirhmun le kan ram dirhmun he van zoh ah hin cun a a ṭha pah ko lai ti hrawnghrang khin van kalpi awk dirhmun khin kan um tawn i nangmah na van chim ning hi cu Bible ning taktak bak in na van chim i se a ṭha kho taktak se zulh khawh zong pumpak cio in a zei bantuk kan cawlcanghnak poah ah khin kan cawn khawh ah khan cun a ṭha tuk hringhran. Cuti si ahcun a tlai pah cang i hi vial siseh law nangmah lei tu in a donghnak ah na van chim duh sim van chim ta law cu khawh cun caan ṭha kan neih a si ahcun hika hin kan siapa nih kan miphun caah a siaherh ngaimi hi Bible ning tein kal kho hna u sih law ti hi ka saduhthah cem a si timi hi a si i mah cucu hmailei ah caan ṭha kan neih si ahcun Bible ning tein kal kho hna u sih law ka saduhthah cem a si timi hi weekend hrawnghrang ah ruah khawhnak caan ṭha zong kan nei te lai i A donghnak ka nangmah lei tu in siaherhnak bia van na chim duhmi um si cun van chim law. Chim ding ka chimmi kha za kawi asinain caan kong belte kha tutan zarhkar hi zarhpi zan tiang hi ka man ti lai lo. Hi atu hi group dang nih Genesis in Biathlam tiang na kan cawnpiak lai an ti caah thaizan in ka thawk lai. Zarhpi zan tiang si lai. Cun Pathian nih a hna tlak i boruak dang hna a um lo a si ahcun kan hmaizarh nikhat ni khi Hakha in ka chuak lai i Kale ah Kale in vanlawng in Rangoon ah ka zuang lai i hmaizarh tu khi Rangoon ah ka um lai i cuka Rangoon ka um ahcun internet line zong aa ai ning deuh ko lai i mei zong kha tlawmpal te a ning deuh lai i a herh a si ahcun hmaizarh lei tu ah khin kan i tong te lai i Pathian bia zong kan i ruah lai i tulio kan boruak zong kan i ruah lai i le atu hi Hakha ka umnak hi Hakha khuathar si. Kan inn pawng te falong pakhat rong a hlatnak ah hin zahan zan khan atu tiang i miakpi hi tuzing zong ah an kah thluahmah ko i timit lei i kan mipi ralkap kha a lang in he chet tiah an kah i atu hi a thawng a than ning kan inn hna cu thawng than ning khuaruah har si. Kha dirhmun a kan kan dir lio si. Hmailei kong hi chim awk ah a har ngaingai. Le biaruahnak caan ṭha kan neihmi ka lawm. Kei cu Laimi caah saduhthahmi pakhat lawng ka nei. Cucu Laimi nih khamhnak hmu seh. Thlarau biatak ah dir seh. Baibal biatak hi i dirpi bak usih. Zei bantuk dirhmun kan dir zongah Baibal a biapi bik. Nainganzi kan kal zongah Baibal biapi bik. Sipuazi kan kal zongah pingiazi kan kal zongah zeica Jesuh nih vawlei cite in cite cu ziak lomi a nei lo. Sa zongah phulh law ziak, anthur zongah phulh law ziak, cite nih ziak lomi a nei lo. Kannih cu cite kan si. Cucaah asinain cite khi a cung tu ah meh dang kha a tang cem a cite chia law a cung tu ah meh dang an denh law a tang i an denh mi cite zong kha a lang ti lai lo i meh zong kha alter ti lai lo. Cucaah Khrihfa kan sinak hi zeihmanh nih a nenh ding si lo cite hi. Khrihfa kan sinak tu nin thil vialte hi a nenh ding a si. Cucaah cun a pakhatnak ah Pathian biatak Thiang Thlarau ah fin ṭhan usih. Pathian biatak ah dir bak usih. Zei dirhmun kan si zong atu lio kan ram dohthlennak zongah Pathian biatak lawnglawng hi kan herh bikmi a si ti ka dirnak Laimi sa ka saduh hna si caah Pathian nih caan rem a kan pek sila hmaizarh lei zongah kan i tong te lai cu. Ka lawm tuk. Si si kan i lawm tuk hringhran. Ṭha ṭha tu caan lungsau tein atu bantukin na caan na pek i mipi siaherhnak he Pathian bia nang kan ruahmi cungah kan i lawm. Keimah zong atu bantukin Pathian bia a si ah ramkhel kong a si ah nainganzi kong he pehtlai in atu bantuk fan kawl ti bantuk kha biatak tein focus ka phaisa kong lei ah khan ka kalpi lo. Natein zeitindah awareness tu hi biaknak a si ah nainganzi kong a si ah kan mipi nih kan theih khawh hna timi tu kha lancawng dang lei te tu in khan kei kha ka kalpi ve ning kha si. Mah te cu mipi nih nan kan nan ka theihpiak thiam ahcun ka theihpiak ve u law timi te tu kha keimah i kai thimmi lam te kha mah kha kan mipi ca ma ṭha hnga maw timi te kha kai thimmi lam te kha a si ko. I kan si khawh tawk tein online a si lo ah a chung lei in ram le miphun caah kan ṭuannak kan i peknak tete zong kha a tampi um ve ko timi te zong kha van chim le van theihter khi tlawmpal te zong ka duh mi te kha a um. Se kan i lawm tuk hringhran a ngaitu mipi nan cungah kan i lawm. I se atu hi ang kan zohmi zong nan van tam ngai ko zan tlai a si cang hlei khat tiang a si lungsau tein nan kan ngaih ca hin kan i lawm i cu khawh cun atu bantuk tete in star supportnak bantuk supportnak ca star a petu nan cung zongah khan Kai lawm. Atu zong kha kan siapa kha a data a dih pah e mah ruangah khan a data kha ka van rawn piak bang ṭhan mah ruangah khan atu a line van ṭha deuh i kan van ruah khawh ṭhan mi kha si. I kan i lawm tuk hringhran si ahcun siapa hmailei ah caan ṭha um si ahcun Pathian bia cu kan i ruah ṭhan lengmang te lai. Caan a ṭialmi zong a tam caah hin ruah a nuam. Cun interview hi ka tuah pah tawn hna i kan Laimi chungah ahodah kan pa le pawl hi a fit i biaruah a nuam timi zong hi ka tlaih pah ngai hna. Biaknak lei a si zongah singer an si zongah hin aho te aho hi dah sawm ah a nuam timi bantuk mu. Thawngṭha chim lei ah hin atu ah hin a voi a voi thumnak hrawng bia kan ruah si ni zan nai te ah biaruah na nuam taktak si ka ruah lo leng in interview tuah na nuam. Interview na tuah kan i tuah hna tikah khan ka ruah lo leng tuk in a si. Bia nang kan leh ning kha aya paya in nang kan leh pakhat interview a tuah tu hi vai respect nang kan pek timi ti khi ka hmuh khawh. E mah ruangah cun interview kan i tuah tikah mi queen biahalnak a ṭhat tuk zong a ṭhat tuk lo zongah biahalnak kha zeitluk in dah biapit i a ṭha tiin na hmuh ning te le nang kan leh ning te kha ka zoh tikah hin biaruah he vei na nuam taktak timi kha mu mah te zong kha van tenh chih ka duh kan alawm. Cuti si ahcun Pathian tu nih thluachuahnak an pe seh, damnak an pe seh, na timhtuahnak na lamthluan zongah lam in hruai hram seh timi kha donghnak ah ka van chim duh i cuti si ahcun hi vial in tuzan cu kan caan kan donghter rih lai. Chun ṭha tuk siapa. Chun ṭha tuk ne an kan ngaitu nan dihlak zong mang ṭha u. Chun ṭha. Oh, si seh. Na dihlak mang ṭha leu kha.